mbuo zueiz ga'nyiec orqc liuz aeqv, ผู้นำพิธีกร naaic faaux gu'nguaaic hnangv orqc. Zeiz nyei. Ok, hnangv nor cingv mbuo dauh dauh orqc maaih buonc nyei mv gunv yiem dauh dauh oc, da'faanh mbuo Iu-Mienh dongh yiem mbuo yiem naaiv deix บริเวณงาน orqc, gunv daaih zueiz jienv. Liuz aeqv, ประชาสัมพันธ์ deix dien maah, Lorqc Fin. Ih hnyangx nyei hnangv nor mbuo mangc gaax gorngv taux mbuo nyei มหกรรมอิ้วเมี่ยนไทยสานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลก วันที่ 7 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2568 orqc. Yiem naaiv ณ ข่วงศึกษาวิถีชีวิตวัฒนธรรมล้านนาและอาเซียน องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับ Dongh wuov bung. Hnangv nor, Thai Iu-Mien and World Iu-Mien Friendship Festival 2025 เชียงราย Thailand. Ninh hnangv naaic yie daaih gorngv doqc sou maiv hlang, yie daaih baaux nzung wuov diuh ni. Diuh zuqc ninh hiuv aqv, yie zuqc faaux จันทร์ 2 จันทร์ 3 naaiv hlang aqv lorqc. Yie doqc zuqc mv zuqc maiv nyaiv daic Meiv Guoqv mienh aqv. Benx hnyouv laanh ninh mbuo. Liuz aqv, hitv ninh mbuo se mbenc jienv dorngx dauh. Hnangv nor mbuo tengx jiu tong deix maah, lengc jeiv nyei hnangv nqa'haav nqaang ninh mbuo maaih deix maaic deix nyungc liuz wuov ndaangc maaih maaic deix nyungc. Meih duqv mingh yangh mangc deix nyei fai? Yie yangh mi'aqv. Maaih haaix nyungc? Nqa'haav nqaang. Nqa'haav nqaang lai-hnaangx. Lai-hnaangx. Haaix nyungc lai-kuv jiex? Dongh jangx ngaangc maiv haaix hnyangx aqv. Maaih nyei. Maaih nyei mv bei. Liuz mv baac yietc nyungc dongh yie buatc mbuo nyei mienh nyei njuov, njuov ndaauv. Njuov ndaauv, njuov ndaauv. Njuov ndaauv. Buatc ndau huaav wuov, dongh naaic. Wuov บ้านห้วยชะงอด orqc, ninh gorngv mingh maaiz deix ninh mbuo njuov ndaauv orqc, sox loh. Ngaengv sox haac. O, ngaengv sox, ninh gorngv ngaengv sox. Sox ninh mbuo nyanc liuz ga'sie, guaix gorngv njaaux oc. Mingh nyanc orqc, haaix dauh mbuo mv gaengh lauh lauh mv duqv nyanc njuov ndaauv daaih norm ngaan, mbuo maaih njuov ndaauv maaih orqc. บ้านห้วยชะงอด Da'faanh mv gaengh nyanc njuov ndaauv naaiv weic daaih mv gaengh taux. Zeiz nyei orqc, nor nyanc mv gaengh duqv maaiz njuov ndaauv. Daaih nyei liuz wuov ndaangc ni maaih deix nyungc. Wuov ndaangc ninh mbuo se maaih ndau lui-houx liuz, se nyungc dongh siou-setv lui-houx zorng-zuqv. Ninh mbuo gorngv heuc ชุดเมี่ยนประยุกต์. Aengx mv zeiz daan naaic oc. Yie buatc maaih porng maaih, maaih porng maaih nyaapv nyei. Meih baac nzung zuqc baac kuv muangx deix. Baac mv kuv muangx naaiv, nanv porng ndaix faaux, nyaapv ndaix faaux. Yie daaih hnamv daaih hnangv naaic. Liuz maaih deix nyungc maaih ninh mbuo siou-setv orqc, maaih nyaanh lo haaix, maaih ziex nyungc nyei dongh ninh mbuo dorh butv jatc butv daaih maaic. Zeiz nyei. Mv zeiz daan maaih yietc norm laanh i norm laanh, yietc แถว ndaauv nzengc mbuo manc-manc nyei mangc orqc, maaih ziex nyungc horpc hnyouv haaix zanc naaiv daaih. Lomh houc mbuoqc. Wuov lomh houc mbuoqc. Lorqc, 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 mv zeiz lorqc. Gorngv mangc liuz buatc haaix nyungc nzueic gaax deix mingh mbuox nqox ceuv. Hnangv haaix, zoux nqox deix mingh mangc liuz buatc nzueic gaax deix mingh ceuv auv. Weic zuqc ih jaax hnoi naaic auv siou nyaanh. Auv naaiv ninh maaiz hnyouv ninh mv mbuox mbuo m'jangc loh. Mbuo m'jangc naaiv zuqc mbuox taux, zuqc tov, tov auv, zien nyei mv bei lorqc. Da'faanh zien mbuo nzuonx mbuo norm ndaauv nyei. Meih biauv hnangv nor nyei. Meih biauv hnangv nor nyei. Lemh go lorqc. Nyei biauv hnangv nor. Ok, nor mienh muoz mbuo ih zanc ziangh hoc yaac tiux jienv mingh orqc, liuz aeqv, mbuo nyei เสวนา yaac aav lamh jiez gorn aqv orqc, liuz aeqv, mbuo mienh muoz jaax se mv gaengh nangc maaih ndongc haaix daaih camv nor tov cingv oc, tov cingv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoc daaih ndaangc naaiv เวที zueiz jienv. Ih hitv yaac laangh aqv orqc, laengz zingh orqc, ih hitv mba'hnoi ndortv naaiv mbuo เวที jiez gorn laangh deix loh. Ih hitv ninh mbuo baaux mbu'ziex diuh duqv ih hitv aqv. Ih hitv naaiv ninh manc-manc nyei laangh jienv mingh aqv. Zeiz nyei, laangh jienv mingh liuz tov cingv oc, tov cingv oc, cingv mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem fatv yiem go dongh mbuo daaih zueiz jienv ndaangc naaiv เวที liuz mbuo daaih muangx ninh mbuo เสวนา nyei jauv gengh longx haic, longx haic, lengc jeiv nyei mbuo oix ceix mbuo Iu-Mienh hnangv haaix nor ceix mbuo Iu-Mienh aengx haih haaix nor nor mingh jangv jienv mingh, gox jienv mingh, liepc jienv mbuo Iu-Mienh fingx. Zeiz nyei, zeiz nyei. Liuz lengc jeiv nyei ih hnyangx yaac gengh a'hneiv haic, laengz zingh mbuo nyei Iu-Mienh fingx yiem ziex norm deic-bung daaih. Maaih haaix norm deic-bung dongh meih hiuv? Yiem wuov Meiv Guoqv. Wow, oix zuqc mbuox mbuo, oh, welcome all you from USA. Welcome, welcome. Thank you so much. Aengx yiem haaix norm guoqv? Laauh deic. Laauh deic. Laauh deic, meih gorngv Janx-Laauv waac. Duqv, duqv. Duqv, ຂອບໃຈຫຼາຍເດ້. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເດ້. ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເດ້. Laengz zingh oc, laengz zingh Iu-Mienh yiem Laauh deic. Aengx maaih yiem Janx-Zei maaih nyei. Xin chào, xin chào, xin chào, cảm ơn, cảm ơn nha. Xin chào, xin chào. Mbuo zeiz haiz liouc haic niaa, Việt Nam aqv. Mienh janx-Kaeqv deic-bung. Maaih 中国。 中国，中国，大家，谢谢你们啊，大家来到泰国啊，谢谢。 Yie mbuo haih gorngv deix nyei. 你 好吗？我好红红。 Naaic juv nyei loh. Haiz meih diuh nzung meih gorngv heuc nzung qi ndaix nor. Dongh naaic, dongh naaic nor. Ok, hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh ninh mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo Iu-Mienh oc, yiem ziex norm guoqv daaih haih gorngv ฝรั่งเศส, ih hnyangx maaih fai ฝรั่งเศส? ฝรั่งเศส. Hiuv duqv oc, ฝรั่งเศส maaih Iu-Mienh fai oc, Canada lo haaix ziex norm guoqv oc, hnangv naaic nor gengh a'hneiv haic mbuo Iu-Mienh oc. Liuz hnangv a'ndorm mbuo juangc jienv seix mbuo naaic gorngv taux gorngv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev mbuo juangc jienv caangh laangh daaih hnangv haaix nor haih juangc jienv jiu tong, maaih jiu tong aqv. Za'gengh hnyangx-hnyangx mbuo maaih naaiv norm wuic fai maaih jiu tong, mbuo haih mingh lorz doic lorz jaax camv jienv mingh oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor se longx haic ih hnyangx mbuo hnamv jienv gorngv ih hnyangx juangc jienv jiu tong buangh doic liuz maaih ziex nyungc oix ceix mbuo, bun mbuo Iu-Mienh jangv jienv mingh, go inter jienv mingh oc. Longx haic, longx haic oc. Liuz, ok, mangc gaax mbuo nyei เวทีเสวนา ท่านประธาน ประธานพร้อมหรือยัง โอเคแล้วใช่ไหม Se aengx tov ยังไม่พร้อมใช่ไหม 10 นาที โอเค 10 นาที Maaih 10 buonc, mbuo aengx gorngv deix dien waac, aengx baaux diuh nzung maah, baaux diuh nzung maah. Ok, naaiv se aengx tov baaux diuh nzung. Ok, maiv maaih biauv-deic, maiv maaih biauv-deic, maiv maaih banh zeic. Orv, maiv banh zeic. Ok, cingx daaih lorz mv duqv auv ni. Duqv nyei ni, maaic jiex dim wuov, maaic jiex dim wuov. Ok, longx mingh อุดหนุน deix oc, lorz fin ice cream oc. Laengz zingh meih dongh meih maaih hnyouv, laengz zingh meih dongh meih hnamv yie, laaix zuqc yie ganh maiv maaih banh zeic. Yie hnamv meih yaac maiv duqv caux puix sai naaiv norm sai, weic zuqc yie maiv maaih yiem yunh mingh tov meih. Meih nyei domh mienh maiv bun hnyouv bun, weic zuqc yie maiv zeiz fu'jueiv. Laengz zingh meih dongh meih maaih hnyouv, laengz zingh meih dongh meih hnamv yie, laaix zuqc yie ganh maiv maaih banh zeic. Ndongc haaix nyei mun nyunc diev ceix fuqv bun meih baengh orn. Naaiv dauh jangx dorn tov sin mingh gox gox, meih gorngv mbuo hnamv camv ndongc haaix, yaac maiv duqv benx auv korv. Sin korv bun meih buangv siang dauh gauh yaac lungh taux ndau. Haaix dauh yaac beiv yie caux meih hiuv duqv nyei, yie caux meih maiv puix yietc deix. Laengz zingh meih dongh meih maaih hnyouv, laengz zingh meih dongh meih hnamv yie, laaix zuqc yie ganh maiv maaih banh zeic. Ndongc haaix nyei mun nyunc diev ceix fuqv bun meih baengh orn. Naaiv dauh jangx dorn tov sin mingh gox gox, meih gorngv mbuo hnamv camv ndongc haaix, yaac maiv duqv benx auv korv. Sin korv bun meih buangv siang dauh gauh yaac. สวัสดีครับ Laengz zingh meih dongh meih maaih hnyouv, laengz zingh meih dongh meih hnamv yie, laaix zuqc yie ganh maiv maaih banh zeic. Ndongc haaix nyei mun nyunc diev ceix fuqv bun meih baengh orn. Naaiv dauh jangx dorn tov sin mingh gox gox, meih gorngv mbuo hnamv camv ndongc haaix, yaac maiv duqv benx auv zuqc yie, ganh meih maaih banh zeic. สวัสดีครับพี่เอ็มตู้ Laengz zingh camv naaiv พี่เจษ Mbaix zau, mbaix zau. Aengx mbaix nzunc buoz bun Longx Billy oc. Duqv mbaix buoz hnangv. Wuov, dorh, wuov, nyaanh lienx bun ninh yaac duqv. Ninh gorngv mbaix buoz mv gaux, mbaix zaux duqv nyei. Mv baac mbaix zaux duqv mbaix biorng. Ok, hnangv nor mbuo aengx ประชาสัมพันธ์ deix dien oc, ninh mbuo dangh, dangh jangx nor ส่งซิก faaux oc, dangh jangx nor ส่งซิก faaux liuz mbuo oix jiu tong jienv mingh. Hnangv nor mienh muoz fih hnangv yie oix tov cingv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh mbuo oc, yiem naaiv deix บริเวณงาน oc, bun mbuo gan deix daaih oc, gan deix faaux daaih caux jienv zueiz jienv naaiv oc, liuz dangh mbuo oix jiez gorn juangc jienv เสวนา oc. Liuz njang hnoi nyei gong aengx maaih haaix mbaeqc hnangv nor? O, njang hnoi nor อลังการ gorx. Njang hnoi nor gengh mbuo nyei jiez gorn, jiez gorn mbuo norm lorqc, nduoh norm oc, nduoh norm ziangh hoc nyei dorngx beiv dongh ninh mbuo maaih ผู้ว่า oc, yiem naaiv norm zingh haiv nyei saengv zaangc nyei zoux jien hlo jiex wuov dauh, ninh mbuo oix daaih tengx mbuo koi mbuo nyei naaiv norm yinh oc, hnangv naaiv nor. Ok. Taux ziangh hoc fai hnangv daaih. Ok. Ok, hnangv naaiv nor hnamv daaih. Mienh muoz yiem longx, camv hnoi maiv duqv buangh jaax, yiem longx nyei saah, mienh muoz yietc zungv ih hnoi hnoi longx, yietc zungv daaih muangx mienh nzung. Ih hnoi a'seng duqv kungx daaih bungx mienh nzung, bun mienh muoz muangx. Gorx-youz oix muangx haaix dauh nyei nzung, tov daaih dangh yie bungx. Ok, laengz jiex nyei. ประธาน CMG ครับผม Yie Bienh Wuonh Mengh, yiem Zingh Haiv daaih oc. Hnangv nor. Fin Saeng yie haaix daaih mv baac? Yie mv baac Zingh Haiv mienh oc. Zingh Haiv nyei mienh aac, sung deix buoz bun mbuo mangc oc. Zingh Haiv mienh nyei haaix? Yie mbuo maaih camv oc, Zingh Haiv mienh. Yaac maaih buatc i dauh. Yaac naaic gaax wuov ih hnoi se yiem naaiv jiex mingh aengx maaih deix haaix nyungc bun yie mbuo nauc nyienc nyei jauv. Wow, mv baac yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo oix jiez gorn juangc jienv bieqc mbuo nyei สัมมนา oc, mbuo nyei สัมมนา หัวข้อ gorngv เหลียวมองอดีต ปรับปัจจุบัน สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต Huin nqaang mangc nqa'haav, zorc ih zanc mangc jienv wuov ndaangc mingh. Liuz hnamv daaih mbuo ndongc ziangh hoc mbu'ziex ประธาน CMG ประธาน Fingx. A'jang yie caux nduov ninh mbuo zoux gong mienh caangh laangh ninh mbuo gorngv heuc bun ziangh hoc jiex ndaangc yietc norm mv baac jiex ndaangc mv dien mv hemx nor. Mv hemx mv baac zorqv wuov ei zoih faaux. Zorqv la'bieiv zorqv heh zoih faaux daaih bun yie mbuo dorh mingh longc duqv nyei oc. Hnangv naaiv nor se dangh oc mbuo maaih เสวนา naaiv norm hoc dauh. Hnangv gorngv mbuo mv gaengh bieqc nduov wuov luonx leiz nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc bun qangx ninh mbuo วัฒนธรรม ผอ. วัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย oc. Ninh se daaih tengx gorngv joux nduov wuov wuic buangh waac. Gorngv joux wuic buangh waac bun mbuo buang fuqv buang loqc bun mbuo ndaangc liuz, mbuo cingx bun mbuo nyei mienh gox mienh caux Zong-Guoqv nyei domh dorc oc, Qinx Siauv Ningx, ninh faaux daaih caux mbuo gorngv deix ninh mbuo Zong-Guoqv Iu-Mienh nyei eix leiz eix nyeic. Hnangv naaiv nor liuz aeqv, ziangh naaic ih muonz oc mbuo maaih baaux nzung, saaix baaux nzung, maaih mbuo nyei Iu-Mienh nyei baaux nzung mienh. Maaih nzung eix nyei fai? Yaac maaih. Nzung eix yaac maaih. Ninh mbuo maaih saaix baaux nzung, maaih ninh mbuo heuc mbuo nyei สมัยใหม่ ih jaax hnoi nyei nzung. Baaux ih jaax hnoi nzung. Aengx caux loz-hnoi nzung. Loz-hnoi nzung yaac maaih. Gauh loz gauh loz nyei maaih aqv. Mv maaih. Ninh hnoi mv maaih saaix siec nzueic fai? Ih hnoi gaengh maaih oc. Mv baac ih muonz ninh mbuo bun faaux daaih yangh mangc deix dien. Bun mbuo mangc deix dien ninh mbuo hmien fangx gorngv saaix siec nzueic maaih mbu'ziex dauh ninh hmien fangx hnangv haaix nor. Gorngv mbuox bun mbuo hiuv nyei fai ninh hnoi faaux aqv. Hnamv daaih zuqc hiuv deix dien. Longx, longx, longx. Hnangv naaic se gengh longx. Hnangv naaic nor mbuo yiem go yiem fatv nyei mienh muoz-doic oc, hnangv gorngv mbuo nzaaux liuz buoz haiz sin kungx deix nor se jiex ndau fatv nyei daaih caux ninh mbuo mbienx deix ninh mbuo zoux gong mienh zueiz. Kungx ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh yaac ndoqc nyei oc. Zeiz nyei oc. Hnangv nor tov cingv, hnangv nor tov cingv oc mienh muoz, dongh mbuo yiem naaiv deix dunh zuonv yiem fatv nyei oc, jiex mingh jiex daaih tov mbuo daaih zueiz jienv oc, liuz mbuo oix jiez gorn mbuo nyei gong-bou oc. เป็นใคร เดี๋ยวในลำดับต่อไปนะครับ เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดการเสวนาวิชาการ Iu-Mienh โลกนะครับ เพื่อสร้างสรรค์พวกเราในการให้เชิญชวนเราเหลียวหลังมองอดีต ร่วมกันปรับปัจจุบัน แล้วก็สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคตนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่จะมาเป็นผู้ให้โอวาทให้คำแนะนำพวกเรา แล้วก็เราจะเรียนเชิญนะครับ วันนี้วิทยากรที่จะมาให้ความคิด แล้วก็นำพวกเราสู่ทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับ Iu-Mienh ก็ท่านแรกนะครับ อาจารย์แค่เว้น ศรีสมบัตินะครับ ประธานเครือข่าย Iu-Mienh แห่งประเทศไทย ก็จะเป็นวิทยากรในเวทีนี้ แล้วก็มีอาจารย์ถวิล โชติชัยพิบูลย์นะครับ ก็จะเป็นคนพูดถึงอดีตของพวกเราที่งดงาม แล้ววันนี้อะไรเสื่อมหายไปบ้าง แล้วก็อนาคตจะฟื้นฟูอะไร แล้วก็รวมถึงเรามีตัวแทนจากประเทศจีน เป็นประธานบริหารสมาพันธ์ Iu-Mienh Jinxiu นะครับ หลายปิง ก็จะมาพูดถึงสถานการณ์ของ Iu-Mienh ในประเทศจีน รวมตัวกันอย่างไร แล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์สังคม Iu-Mienh อย่างไร วันนี้เราจะได้ร่วมกันเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ร่วมกัน อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะเข้าสู่พิธีการต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ Yie taux, yie tov dingh bung ndaangc oc, zuov siang-hnoi aengx buangh hnangv loh. Seng tov dauh dauh baengh orn. Camv hnoi dongh mbuo maiv duqv buangh hmien, muoz-doic ziex dauh fungx fienx, gan fetv gan laaih fungx taux. Yie longc hnyouv camv dongh mienh muoz yie zungv jangx taux. Seng yie baac jangx taux mienh muoz dauh dauh ziex norm deic-bung. Seng deic-bung mbuo naaiv mienh oc, oix bun muoz-doic yie zungv duqv muangx mienh nzung cingx daaih bungx bun. Ziangh hoc yie taux, yie tov dingh bung ndaangc oc, zuov siang-hnoi aengx buangh hnangv loh. Seng tov dauh dauh baengh orn. ใหม่ TRESemmé Lamella Gloss มีไมค์เสริมสักตัว ครับ กราบสวัสดีท่านพิสัน จันทร์สินนะครับ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย แล้วก็กราบสวัสดีนายมนตรี สัตตบารมีนะครับ ในประธานมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทย แล้วก็สวัสดีอาจารย์แค่เว้น ศรีสมบัติ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของอิ้วเมี่ยนในทั่วโลกนะครับ ที่ได้มาร่วมในกิจกรรมวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านพิสัน จันทร์สินนะครับ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย ที่จะเป็นประธานในพิธีเปิดการเสวนาวิชาการอิ้วเมี่ยนโลก ครั้งที่ 7 ประจำปี 2558 ในวันนี้นะครับ แล้วก็เราขอเรียนเชิญท่านพิสัน จันทร์สินนะครับ ได้ขึ้นมาบนอัฒจันทร์นะครับ เพื่อจะรับกล่าวรายงานจากนายมนตรี สัตตบารมี ประธานมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทย ในการที่จะกล่าวถึงวัตถุประสงค์ แล้วก็การร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นบนเวทีครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปจะขอเรียนเชิญท่านมนตรี สัตตบารมี ประธานมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทย เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงาน แล้วก็ในลำดับถัดจากนั้น ขอเรียนเชิญท่านพิสัน จันทร์สิน วัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย เป็นผู้กล่าวให้โอวาท และก็กล่าวเปิดงานเสวนาวิชาการครับ เรียนคุณพิสัน จันทร์ศิลป์ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย ผู้แทนพี่น้องอิ้วเมี่ยนจากทั่วโลก อาทิเช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส จีน เวียดนาม และ สปป.ลาว นะครับ และพี่น้องอิ้วเมี่ยนไทย ไม่ว่าจะเป็นท่าน ผอ.อาจารย์แค่เว้นนะครับ แล้วก็อีกหลายๆ ท่านนะครับ กระผมนะครับ นายมนตรี สัตตาปารมีนะครับ หรือ ต่างเวินเจียมนะครับ ในนามของมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทยนะครับ และอิ้วเมี่ยนไทยทั้งหมดนะครับ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้าสู่การประชุมนะครับ เสวนาอิ้วเมี่ยนโลกนะครับ ในหัวข้อ เหลียวมองอดีต ปรับปัจจุบัน สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญยิ่งของงานมหกรรมอิ้วเมี่ยนไทยสานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลก ประจำปี 2568 วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม สืบสาน อนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรมของชนเผ่าอิ้วเมี่ยน เกิดพื้นที่ในการพบปะญาติพี่น้องในประเทศไทย และคนอิ้วเมี่ยนจากประเทศต่างๆ ทั่วโลก ร่วมระดมความคิด หาแนวทาง หลอมรวมความร่วมมือ เพื่อพัฒนาอิ้วเมี่ยนให้มีความเข้มแข็ง รวมถึงการสร้างพื้นที่สาธารณะให้เกิดการรับรู้และการยอมรับของสังคมภายนอก และลำดับต่อจากนี้นะครับ พวกเราจะได้หาคำตอบดังต่อไปนี้ คนอิ้วเมี่ยนเมื่อมองย้อนไปในอดีต เราเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การศึกษา ชีวิตความเป็นอยู่ โดยมองจากมุมมองของคนอิ้วเมี่ยนปัจจุบัน คนอิ้วเมี่ยนในปัจจุบัน เรามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นด้านของเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การศึกษา ชีวิตความเป็นอยู่ การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ภาษา ท่ามกลางสังคมดิจิทัล หรือสังคมไซเบอร์ ที่ลูกหลานของพวกเราอยู่หน้าจอโทรศัพท์มากกว่าอยู่กับพวกเรานะครับ และคนอิ้วเมี่ยนเราในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ และเราจะมีแนวทางอย่างไรเพื่อให้สามารถก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และคงอัตลักษณ์อิ้วเมี่ยนให้ได้ท่ามกลางโลกาภิวัตน์ และสร้างคุณค่าใหม่ในอนาคตให้ได้ ในวันนี้ผมคิดว่าเราจะมีคำตอบ อย่างน้อยที่สุดเราอาจจะมีแผนที่หรือเข็มทิศนำทางให้คนอิ้วเมี่ยนได้ใช้ในการเดินทางไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และคงอัตลักษณ์ความเป็นอิ้วเมี่ยนสืบไป ขอขอบคุณที่พวกเรามาหาคำตอบด้วยกัน และขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ขอบคุณครับ เรียนคุณมนตรี สัตตาปารมี ประธานมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทย คณะกรรมการมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทย คณะกรรมการผู้จัดงาน พี่น้องชาวอิ้วเมี่ยน จากทั้งประเทศไทย แล้วก็จากทั่วโลกนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายพิสัน จันทร์ศิลป์ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเสวนาอิ้วเมี่ยนโลก หัวข้อ เหลียวมองอดีต ปรับปัจจุบัน สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างยิ่งในวันนี้นะครับ ผมขอชื่นชมคณะกรรมการผู้จัดงานที่ได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดกิจกรรมการเสวนาในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และการเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวอิ้วเมี่ยนทั่วโลก อันจะทำให้พี่น้องอิ้วเมี่ยนในแต่ละประเทศได้รับรู้ถึงวิถีการดำเนินชีวิต ของพี่น้องอิ้วเมี่ยนแต่ละประเทศ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และทิศทางของการดำเนินชีวิตในอนาคต อันจะเป็นประโยชน์ยิ่งต่อการหลอมรวมชาวอิ้วเมี่ยนให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงต่อไป ในนามของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหน่วยงานในส่วนภูมิภาคของกระทรวงวัฒนธรรม มีหน้าที่ภารกิจสำคัญด้านการส่งเสริมศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ร่วมบูรณาการในการจัดงานในครั้งนี้ ร่วมกับมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทย และเครือข่ายอิ้วเมี่ยนทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ร่วมบูรณาการการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม ร่วมกับพี่น้องอิ้วเมี่ยนในทุกโอกาสต่อไป ท้ายนี้ผมขออวยพรให้การจัดการเสวนา รวมทั้งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดการประชุมเสวนาอิ้วเมี่ยนโลก หัวข้อ เหลียวมองอดีต ปรับปัจจุบัน สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต ณ บัดนี้ ขอบพระคุณครับ Laengz zingh camv oc. Mbuo aengx mbaix nzunc buoz bun naaiv พิสาร orqc, Janx Sin, dongh ninh daaih tengx mbuo koi mbuo nyei orqc, jiez gorn mbuo nyei wuic orqc, hnangv naaiv nor. Mbuo laengz zingh camv orqc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih mienh muoz dauh dauh mbenc ziangx fai? Mv haiz qiex dauh. Mbenc ziangx loh. Mbenc ziangx loh. Mienh muoz dauh dauh mbenc ziangx fai? Ninh mbuo dangh mienh lunx mienh, ninh mbuo tengx mbenc dieh bun mbuo mienh gox mienh faaux zueiz orqc. Ok, hnangv naaiv nor. ขอคนหนุ่มหน่อยครับ ช่วยเคลียร์พื้นที่แล้วก็จัดโต๊ะหน่อยครับ Mbuo benx mienh mv baac zuqc gorngv Janx-Taiv cingx bieqc hnyouv siepv. Mbuo mv zuqc huaang oc, yie mbuo zuov jienv nyei nor. ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเสวนาวิชาการอิ้วเมี่ยนโลกนะครับ ในหัวข้อ เหลียวมองอดีต ปรับปัจจุบัน สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต ภาษาเมี่ยนว่ายังไงนะ Mienh waac gorngv, huin mangc loz-hnoi, zorc minc zinh, ceix hoz nqaang. อ๋อ ขอเสียงตบมือให้กับคำแปลสดๆ หน่อยครับ Laengz zingh oc. Laengz zingh. ให้แปลอีกครั้งจะไม่เหมือนเดิม Fiev jienv nyei. ครับ ขอบคุณมากครับ แสดงว่าภาษาเมี่ยนแน่นปึ๊กนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราขอเก้าอี้สักสี่ตัวนะครับ สี่ตัว เก้าอี้นุ่มๆ หน่อย เพราะว่าอายุก็พอสมควรละ ขอเก้าอี้นุ่มๆ หน่อย โอเคครับ ก็ขอเรียนเชิญเลยดีกว่าเนาะ Tov cingv oc, tov cingv, tov cingv Bienh Wuonh Zou fin-saeng, Qinx Siauc Ningx fin-saeng, Dangc Zanh Cing fin-saeng, buo dauh fin-saeng faaux gu'nguaaic zueiz gu'nguaaic oc. Tov ninh hitv mbuo mbaix buoz zipv ninh mbuo oc, mv zeiz ninh mbuo mv laengz faaux naaic. Ok, mbuo mbaix buoz mbuo dangh mbuo nyei domh gorx domh dorc oc. 有请秦晓宁、卞文洲、党占清上台。 Zuqc dongh hnyouv lomh nzoih gorx-youz tengx jienv, zoux longx bun hungh, mbuo yietc zungv maiv dungx hnyouv njien. Lomh nzoih muoz-doic tengx jienv, yietc zungv Iu-Mienh hnamv jienv mbuo. Check, check. Tov cingv zueiz oc. ก็ขออนุญาตใช้ภาษาในฟิล์มนะครับ เนื่องจากว่า พวกเรามีความผูกพันแล้วก็หลงรักภาษาของพ่อแม่มาก ก็คือภาษาเมี่ยน วันนี้นะครับ เราก็จะขออนุญาตให้ทางวิทยากรทั้งสามท่านเนี่ย พูดภาษาที่เป็นภาษาแม่ของวิทยากร แล้วก็ถ้ามันเป็นภาษาอื่นที่พวกเราฟังไม่เข้าใจ ให้พวกเราฟังด้วยใจ ถ้าจะเป็นไปได้ก็คงจะมีแต่อาจารย์นุพลนะครับ ที่จะแปลภาษาจีนเป็นภาษาเมี่ยนได้ ให้พวกเราฟังในแบบสรุปต่อไปนะครับ Lungh hnamv dapv laengh นะครับ Yie tov cingv ndau wuov Bienh Wuonh Zou fin-saeng tov gorngv deix gouv bun yie mbuo muangx, yaac baaux deix nzung bun yie mbuo muangx oc. Bun 34 ziangh hoc gaux nyei fai? Laengz zingh oc. Gorngv gouv yaac haaix nor gorngv bei orqc. Liuz dongh mbuo faaux jienv nyei hoc-dauh naaiv, yie gorngv naaiv, mbuo ganh oix zuqc mingh, aengx mingh faaux baan nor, gorngv ninh mingh gorngv taux haaix ndau orqc, yie gorngv jienv nyei mingh oc. Yie longc ziangh hoc ประมาณ 20 lengh buon mv bei. Kuv jangx wuov maux baac bun 15 buon, yie gorngv yie seix mangc liuz daaih 15 buon daaih maiv hingh, donx deix. Laengz zingh orqc. Mienh nyei zih hlaax saeng-ziepc aqv orqc. Ih hnoi yie gorngv taux mbuo nyei loz-hnoi gouv nyinh jauv mbuo nyei ndorm muonz jauv naaiv maah, yiem taux hnyangx mingh taux aengx taux yietc norm hnyangx nyei orqc, buangv yietc hnyangx naaic mbuo zoux nyungc lorz haaix nor maah orqc. Gorngv taux naaiv mbuo taux hnyangx orqc, haaix norm biauv dongh wuov mbuo maaih domh dorngh fangx wuov deix wuov, mbuo zuqc mbenc mbuo dorn-jueiv fun-faqv daaih bueix wuov norm domh biauv dongh maaih domh dorngh fangx wuov, zoux nyungc oix zuqc bueix naaic. Bueix naaic benx zuqc dangh ndaamv muonz jiex deix bieqc siang-hnyangx naaiv ninh mbuo zuqc mingh baaix hnyangx orqc. Baaix hnyangx ninh maaih ninh nyei gong-jauv camv nyei, se mv gorngv taux aqv orqc. Baaix hnyangx muonz ninh mbuo mingh bueix naaic, naaic hnamv daaih hnangv yie ganh hnamv daaih naaic, ninh benx yietc diuc longc nyei jauv. Benx zuqc ih zanc norm ziangh hoc naaiv fu'jueiv maaih deix ninh mbuo mingh zoux gong diex norm dorngx, mingh doqc sou, mingh zoux gong. Taux naaic gorngv ninh mbuo zuqc nzuonx daaih baaix hnyangx nor, hnoi ninh mbuo duqv daaih buangh ninh mbuo nyei muoz-doic, baeqc muoz-doic, hiuv duqv haaix dauh benx fun, benx faqv, benx ong, benx gux orqc, benx youh diex, benx muoc, benx haaix nyungc orqc, ninh mbuo duqv hiuv. Gorngv lauh deix camv hnyangx deix mv maaih baaix hnyangx, ninh mbuo mv duqv daaih buangh doic naaic, wuov nzunc naaic leih go jienv mingh aqv maah. Mbuo nzauh nyei mv baac orqc, gorngv taux baaix hnyangx maaih deix, baaix hnyangx maaih deix gorngv maaih domh dorngh fangx ninh aengx maaih siou baeng caux jienv orqc. Siou baeng aengx maaih ninh nyei yietc nyeic camv nyei naaic maah. Naaiv zuqc naaic wuov sipv mienv mienh wuov buoqv ninh mbuo orqc, zoux zorc mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc. Yie se mv gorngv muonc naaiv maah orqc. Liuz jiex baaix hnyangx, wuov huaav yie mbuo laangz naaiv yie mbuo longc zih hlaax saeng-faam, yie mbuo longc hnoi-nyieqc. Maaih dorngx baav ninh mbuo longc naaiv zih hlaax da'yietv norm yienh hnoi orqc. Liuz ninh mbuo faaux ziex, faaux ziex fai sipv deic-bung mienv wuov orqc. Benx zuqc yienh hnoi naaic se wuov mbuo yaac horpc sic gingc nda'maauh wuov maah. Yie mbuo naaiv yie mbuo longc zih hlaax saeng-faam. Mv gorngv buangh haaix nyungc, buangh binc naaiv longc norm hnoi orqc. Liuz ninh maaih mbuo mienh mv gorngv mingh yiem haaix norm guoqv jaa longx, mbuo caux se gorngv mbuo yietc hnyangx maaih biei norm gueix, biei norm gueix, janx gorngv สี่ฤดู orqc. Maaih cun gueix orqc, haac gueix, ciou gueix, dong gueix orqc. Ziouc maaih biei norm gueix. Naaiv biei norm gueix ninh mbuo cingx daaih oix zuqc sipv deic-bung mienv, sipv deic-bung mienv biei nzunc. Maaih deix gorngv faaux ziex sipv deic-bung mienv daaih dongh wuov naaic maah orqc. Yie mbuo jangx gorngv taux wuov orqc, daauh baan daauh nzunc naaic zih hlaax saeng-faam, da'nyeic nzunc faah hlaax saeng-faam, da'faam nzunc luoqc hlaax saeng-luoqc. Naaiv ih hnyangx naaiv nyunc i norm luoqc hlaax naaiv, mv baac duqv ninh mbuo longc haaix norm hlaax, daauh norm fai da'nyeic norm mv baac orqc. Betv hlaax saeng-nyeic orqc, hnangv naaic. Yietc hnyangx biei gueix maaih faaux ziex fai sipv deic-bung mienv naaic biei nzunc hnangv naaic. Liuz sipv deic-bung mienv naaic se aengx maaih camv nyungc nyei. Maaih deix ninh mbuo mbungh naaiv maaih, haih maaih wuon maaih baengc, ninh mbuo zuqc doix wuon caux jienv orqc. Liuz mbungh naaiv gaengh zuangx ga'naaiv aqv, haaix nyungc aqv, haih maaih gaengh gueiv, maaih haaix nyungc zoux maiv duqv zuangx, mv duqv nyanc, mv duqv hopv, ninh mbuo zuqc maaih doix haaux se jienv, maaih doix wuon doix haaux oc. Liuz gorngv wuov laangz zong maaih baengc hamh hoic daaih nor, maaih deix ninh mbuo se zuqc fungx wuon se jienv. Gorngv ninh maaih gaengh gueiv daaih nyanc ninh mbuo nyei gaengh zuangx ga'naaiv, ninh mbuo yaac zuqc maaih fungx haaux se jienv. Liuz maaih gorngv yiem camv-hnyangx, maaih deix wuov ninh mbuo bieqc siang-laangz oc, ninh mbuo se koi gemh oc, koi gemh orn-luangh. Deix yiem loz-laangz mv baac yiem gauh lauh aqv, haiz zoux nyungc zornc nyungc mv nangc yaauc. Wuov baeqc fingx yaac maaih lamh mun, maaih lamh hnangv naaiv hnangv wuov nor, ninh mbuo yaac oix zuqc aengx siang-koi gemh orn-luangh se jienv. Maaih deix ninh mbuo oix zuqc houv oc. Houv se maaih houv ziex nyungc oc. Houv naaiv gorngv hnangv naaic sipv deic-bung mienv naaic, houv naaiv se daaih ninh mbuo houv naaiv houv ziex ong oc. Gorngv houv deic-bung mienv wuov oc, ninh hnangv naaic. Sipv liuz daauh baan deic-bung mienv, liuz taux ziangh hoc loh mienh aah, zinh ndaangc wuov ninh mbuo taux ziangh hoc ninh mbuo zuqc mingh faaux liangx-ndeic aqv. Mv maaih siang-ndau siang-ndeic mingh zaqv mingh goix se mingh qiu ndeic hlungv. Gorngv maaih gemh maaih ndau oix zuqc mingh koi siang naaiv, ninh mbuo daaih oix zuqc mbenc ziex nyungc orqc. Mienh jangc naaiv oix zuqc mbenc naaiv nzuqc. Nzuqc oix zuqc benx nzuqc limh, nzuqc ngau, yietc dauh yietc zung i zung mbenc bouv, nzioux lai-laic nyei siou jienv dorh mingh. Ninh mbuo mingh liangx nyei ziangh hoc naaic orqc, yiem gemh hlang naaic ninh benx zorng benx horngz, benx mbong. Maaih deix yiem mv ngaanc bung ziqc ndoqv, haiz mv ngaanc bung maaih mienh litv lormv litv lormv nyei fai haiz daix maaih mienh. Maaih deix ninh mbuo mv buatc hmien, ninh mbuo ziouc naaic orqc, naaic ninh mbuo se longc nzung naaic nor maah. Gorngv, liangx faam ceu wuonh seix muonc jiemv. Gorngv mbuo hiuv duqv wuov bung naaic muangx daaih daaih mienh sieqv nor, gorngv seix muonc jiemv nor orqc. Gorngv wuov bung naaic daaih benx mienh jangc nor, ninh mbuo gorngv seix muonc fongc nor orqc. Liangx faam ceu wuonh seix muonc jiemv fai liangx faam ceu wuonh seix muonc fongc nor orqc. Haiz gorx kuaaiv yaang jiex louc dauh, haiz gorx kuaaiv yaang jiex louc mueiz, sieqv eiv koi daaih mbuox dingc daan. Gorngv mbuo ganh hnangv nor, mbuo naaic dauh naaic mbuo ganh hnangv, mbuo gorngv heuc mbuox dingc daan. Gorngv mbuo yiem camv dauh nyei nor, mbuo gorngv heuc mbuox zuangx yaang nor orqc. Mbuox ninh dongh mbuo haiz dauh heuc ninh mbuox mbuo, ninh yaac benx haaix dauh nor orqc. Ninh muangx liuz daaih nor, ninh aengx dau aqv orqc. Liangx faam ceu wuonh seix, liangx faam ceu wuonh njang saiv muonc, zinc biuv kuaaiv yaang jiex louc dauh, zinc biuv kuaaiv yaang jiex louc mueiz, yaac ziangh koi kouv mbuox. Gorngv mbuo mv bung naaic jangx mbuo mbuox ninh gorngv mbuo camv dauh nyei nor, ninh mv baac dau daaih gorngv, yaac ziangh koi kouv mbuox zuangx yaang nor orqc. Gorngv mbuo naaic ninh dauh mbuo benx mienh sieqv naaiv, ninh mbuo gorngv, yaac ziangh koi kouv mbuox nyutc bin. Gorngv mbuo naaic dauh naaic benx mienh jangc nduqc dauh hnangv nor, ninh gorngv yaac ziangh koi kouv mbuox luangh yaang nor, ninh mbuo hnangv naaic gorngv orqc. Naaiv ninh mbuo zinh ndaangc nyei jauv hnangv naaic. Ih zanc hnangv haaix mbuo orqc, longc social media saah. Jangx gorngv taux mingh liangx mingh ndeic orqc, zaqv liangx ziangx liuz orqc, goix ndiangx ninh benx gong-bou hniev, hniev jiex. Mienh zinh ndaangc gemh hlang mienh naaic gorngv, mienh jangc ninh nzauh jiex ninh nyei auv dongh wuov ninh auv yungz gu'nguaaz, benx zuqc mbuo mv maaih wuov ndie-sai longx, mv maaih wuov ndie-biauv longx. Yungz gu'nguaaz maaih deix yungz gau lemh gu'nguaaz mv cuotv, lemh maac lemh gu'nguaaz daic mi'aqv yaac maaih. Maaih deix yungz duqv cuotv gu'nguaaz, gu'nguaaz maaih maengc ziangh, ninh maa nyei muic mv daaih, ninh maa daic yaac maaih orqc. Liuz mienh sieqv ninh nzauh jiex ninh nyei nqox se dongh wuov ninh nqox mingh goix liangx wuov, mingh goix ndiangx, mbuo zaqv ziangx liuz zuqc mingh goix ndiangx. Mbuo ziex dauh heuc ong hanh, heuc m'hanh, laaix zuqc ninh nyei diex mingh goix ndiangx liuz ndiangx nauv mborqv, mv lamh biaux mingh haaix ndiangx mborqv daic hnangv naaic yaac maaih orqc. Cingx daaih benx hnangv naaic. Ninh mbuo seix nzauh jiex hnangv naaic orqc. Hnangv haaix yaac longx orqc. Mbuo zoux gong hniev nyei mv baac se maaih hnoi gingc. Hnoi gingc naaic se aengx maaih gec se jienv. Gingc naaic se weic bun dingh orqc. Gec se gec mv bun zoux mv nyungc mv nyungc orqc. Hnangv taux mbuo nyei hnoi gingc naaic hnangv naaiv orqc. Jangx gorngv taux wuov zih hlaax daauh norm yienh hnoi naaic benx mbuo gorngv gingx nda'maauh fai orqc. Liemh maaih i hnoi nitv jienv, gingx nda'maauh maaih i hnoi, daauh hnoi benx gingx nda'maauh buoz njormh, da'nyeic hnoi gingx nda'maauh yangh jauv. Aengx zih hlaax saeng-cietv gingx naaiv bouh-bieiv setv. Maaih dorngx baav yaac gingx nyei, dorngx baav yaac mv gingx naaiv bouh-bieiv setv naaiv orqc. Aengx maaih taux zih hlaax 20 deix yaac gingx nziaaux, maaih dorngx baav yaac mv gingx yaac maaih nyei. Maaih deix yaac maaih gingx loc, maaih deix yaac mv maaih orqc. Gorngv taux naaiv nyeic hlaax, naaiv nyeic hlaax saeng-yietv, mbuo gingx norqc meix orqc. Nyeic hlaax saeng-nyeic gingx nauz. Mv deix naaiv mingh sieqv dorn nyei biauv maaih gong zoux camv gau orqc. Beu njuov jieqv. Njuov jieqv maaih i buo nyungc njuov jieqv. Njuov jieqv njuov ndaauv, njuov jieqv njuov cing-mborqc, njuov jieqv benx njuov citv orqc. Liuz naaiv ninh mbuo zorqv wuov ninh nyei citv wuov norm dorngx, ninh mbuo wuonh zuoqc zorqv ninh nyei citv norm dorngx daaih nietv daaih zorqv daaih mingh naetv za'gorngx, naetv lamz, naetv jaax-zeix, naetv maaz laanh, naetv biauv orqc. Ninh gorngv naetv jienv, zien-zien mienh waac gorngv daaih mv nangc benx muangx, naetv norqc dietv. Naetv jienv mv bun wuov gaeng orqc, gaeng-gueiv bun ninh hiuang mingh nyanc mbuo nyei mbiauh maeqc. Naetv jienv mv bun haaix nyungc ninh mv benx nyei daaih mbuo nyei biauv, bieqc mbuo nyei biauv, bieqc mbuo nyei lamz hnangv naaic orqc. Liuz taux faah hlaax orqc, faah hlaax aengx maaih gingx mbuoqc gouv orqc, gingx mbuoqc ong, gingx mbuoqc ong. Aengx maaih i hnoi, gingx mbuoqc ong njiec dorn, gingx mbuoqc ong nzaaux dorn orqc. Liuz faah hlaax aengx maaih norm hnoi naaiv mbuo yietc zungv zingh wuov benx cing-mengh benx hnoi-dingh hnangv orqc. Deix naaiv se mv weih gingx mv weih gec, mbuo hnangv haaix yaac daaih zuqc dingh mingh fioux wuov mbuo nzuonx seix mingh nyei ong-gux buoqv orqc, diex maac la'haaix orqc. Hmz hlaax saeng-yietv aengx gingx gaeng-biei. Hmz hlaax saeng-hmz gingx naang. Luoqc hlaax gingx ciou. Ih hnyangx naaiv daaih luoqc hlaax, da'nyeic norm luoqc hlaax orqc, da'nyeic norm luoqc hlaax 14, ih hnyangx naaiv orqc gingx ciou. Deix naaiv zuqc mangc gan ninh mbuo nyei liqc hnangv orqc, mv gorngv maiv dunx ziangx hnoi-nyieqc gorngv haaix norm hnoi. Luoqc hlaax saeng-luoqc aengx maaih gingx gux ndongx nzotv orqc. Cietv hlaax 14, jiex 14, cietv hlaax 15 yaac gingx mienv. Norm hnoi ninh gorngv kuaaiv ndiangx-normh ninh maaih mienv yiem nzoih nzengc, dongh wuov ninh mbuo mv maaih dorn-jueiv fun-faqv siangx, bun jai bun dungz bun orv bun diuv ninh mbuo nyanc ninh mbuo hopv nyei, ninh mbuo daaih lorz. Hnangv janx naaiv, janx ninh gorngv, janx-taiv ninh mbuo gorngv hnangv เปรต hnangv haaix nyungc nyungc, mv maaih haaix dauh uix ninh mbuo. Ninh mbuo cuotv daaih yiem haaix kuaaiv ndiangx-normh yaac maaih nzoih m'buoqv mienh waaic. Ninh mbuo mv bun dorh ga'naaiv maeng bieqc biauv. Jangx gorngv taux zaqv liangx orqc, zaqv liangx goix liangx liuz, mienh aengx zuqc buov, buov liangx. Hnangv ih hnyangx naaiv janx mv bun buov nor mv duqv nyanc lorqc. Zuqc buov ndaangc, buov ndaangc ninh mbuo gingc mbuoqc gouv naaic orqc. Gorngv gingc mbuoqc gouv naaic ninh jienv kangv maaih duih mbiungc. Gorngv mv duqv buov ndaangc naaic, duih mbiungc njiec daaih nzunc mv duqv buov liangx loh. Mv duqv buov liangx naaic, mv noic duqv nzopc mbiauh, mv noic duqv zuangx maeqc aqv orqc. Ninh benx zuqc hnangv naaic. Buov liuz liangx, gorngv liangx mbopc nyei nor, yaac se njien-youh hnyouv yietc baan. Gorngv buov mv zieqc duqv benx orqc, zuqc mingh biuv. Mingh biuv liangx mv baac yietc kouv yietc nyungc nyei domh gong. Douz jaam jiex, ndiangx-nquaah ndiangx-jangv hatv jieqv nyei mbuo mingh biuv hitv nor daaih ziangh hmien daaih guatc guatc nyei hnangv naaic orqc, kouv yietc baan orqc. Zuangx maeqc, biuv ziangx liuz zuangx maeqc nor se mv nangc nzauh haaix zuangx maeqc naaic nzengc wuov gorqv-mienh nyei biauv zong muoz-doic, hmuangv-doic gan mingh zuangx. Gorngv nzopc mbiauh nor ninh mbuo buic gong oc. Buic gong maaih deix yietc liangx naaic 15 doix 20 doix mienh naaic se 30, 40 mienh orqc, gengh se faatv faatv buangv liangx ndeic nzengc mingh hnangv naaic. Mienh jangx aeqv nzopc, mienh sieqv caux wuov fu'jueiv caan wuov buoqv liuz mingh hietv, mingh hietv cuqv. Gorngv aengx faix deix njiec naaic daaih wuov deix fu'jueiv naaiv zuqc mingh buoqv wuom, dorh wuom gan ndeic-zorng mingh bun ninh mbuo zoux gong mienh hopv. Buoqv zinh ndaangc naaic ninh mbuo zengc buoqv wuom-jorm wuom-mbueix dorh mingh bun hopv. Gorngv aengx gauh faix naaic deix nor, dorh gu'nguaaz. Fu'jueiv mv baac naaic maaih gong zoux, dauh dauh maaih gong zoux nzengc. Taux lungh aanx naaic, mienh jangc wuov buoqv, houh saeng wuov buoqv orqc. Ninh mbuo maaih ninh mbuo gong zoux oc. Nzopc mbiauh taux lungh aanx naaic, mienh sieqv dorn ninh se baaux nzung cuoqv doic la'haaix orqc. Mienh jangc naaic taux lungh aanx ninh mbuo borngz muic, borngz muic, haaix dauh ndortv ndaam zemc gaan. Ninh mbuo zemh gan nzengc, ninh mbuo mingh borngz ndiangx-maeng daaih orqc, fuoqv daaih mbiutv mbiutv zamh lengh ndaauv. 10 diuh 20 diuh zemh gan naaic ndaam orqc, ninh mbuo hnangv naaic borngz muic. Mv zuqc gorngv muonc naaiv orqc, benx Janx-Kaeqv waac deix naaiv orqc. Liuz zuangx jienv liuz wuov nzunc, aengx oix zuqc mingh mangc miev loh. Gu'maeqc ndeic nor mingh mbietv orqc. Cingx dorh nzuqc limh aqv, dorh limh ngau mingh mbietv. Gorngv benx mbiauh ndeic nor oix zuqc dorh guetv, dorh limh ngau mingh nyorqv, mingh hnyapv, ninh gorngv hnyapv miev orqc. Yietc baan gaux, i baan buo baan yaac maaih orqc. Aengx jiex liuz 14 orqc, 7 hlaax 14, jiex liuz 14, gingc liuz 15 orqc. Oix zuqc maaih gong zoux zinh ndaangc naaiv, ninh mbuo mingh wetv ndau, wetv in ndau. Diev meih zuangx maeqc yiem wuov in ndeic wuov deix naaiv, zuqc maeqv waeqc ndaangc. Maeqv liuz maeqc cingx daaih mingh wetv ndau orqc. Wetv ndau taux 8 hlaax ndaamv nyei dorngx orqc, nongc ziangh hoc ประมาณ naaiv 1 hlaax nyieqc nyei dorngx orqc, liuz mv daaih duqv zuangx in. Zuangx liuz in ninh mbuo mingh siou mbiauh aqv. Naaiv maiv ziangh hoc dingh, mingh siou mbiauh. Mbiauh naaic gorngv ninh mbuo mbiauh ndeic mbiauh muonc nyei naaiv, ninh mbuo longc limh ngau gatv. Limh ngau gatv daaih pui i buo hnoi bun ninh nqaai deix liuz mingh ndui, zorqv ndui, ndui domh mbiauh ndui, biaax hlopv, juqv siec hlopv, hietc hlopv nyei mbiauh ndui, ndueih ndueih guangc jienv huaav deic-zorng, zuov lauh deix mv daaih mingh mborqv. Liuz gorngv mbiauh cou nyei naaiv, ninh mbuo longc nzipv mingh japv. Ih zanc da'baan mv hiuv duqv nzipv hnangv haaix aqv. Dorh nzipv mingh japv, dorh nzipv mingh japv daaih fapv, fapv mbuo naaiv buoz orqc. Dorh buoz mingh nanv, hietv deix mv bung, hietv deix wuov bung, daaih buangv buoz ninh mbuo heuc yietc buoz orqc, yietc buoz, yietc buoz mbiauh. Biei buoz mbiauh gapv jienv ninh mbuo heuc yietc siouv, ninh mbuo nyatv jienv heuc yietc siouv. Buo siouv mbiauh gapv jienv ninh mbuo heuc yietc nyom, yietc nyom naaic se mbuo mborqv daaih duqv yietc tongv nyei dorngx hnangv naaic orqc. Gorngv mbuo japv daaih benx mbiauh siouv mbiauh nyom naaic, zuqc mingh zoux mbiauh hlaangx. Hlaangx jienv mv baac mv gaengh duqv mborqv nor, guangc jienv wuov ndeic-zorng, peng-peng hietv jienv wuov. Ih zanc dorngx baav se maaih nyei mv bei orqc. Dorngx baav huaav mbuo laangc mv maaih loh. Mbiauh zoux yaac benx mbiauh muonc zungv orqc, japv mv jiex. Naaiv mbiauh ndeic maeqc ndeic naaic caux fai in ndeic ninh mbuo zuangx maeqc naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv zuangx mbiauh zuangx maeqc nduqc nyungc aqv. Gorngv taux mbuo nyei zuangx ziex nyungc, ih zanc janx gorngv mbuo ceng ndiouc orqc, mbuo nyei mv ndiouc aqv. Zuangx camv haic. Mbiauh ndeic naaic zuangx ndiangx-ndoih yaac maaih orqc, maeqc ziex maaih, zuangx houc, zuangx dopc-ndoih beuh, dopc-ndoih, dopc-ndoih beuh orqc, zuangx fanh ndoih, fanh ziu, ndoih njimv, zuangx guaa, zuangx dopc-lai, zuangx mba'daatc. Naaiv gorngv zuangx maeqc ndeic fai zuangx maeqc yiem wuov in ndeic nyei dorngx yaac maaih yangh i ndoih orqc, lai-jaaix, zuangx cong, zuangx funx, zuangx yienh si, tong-hau, zuangx jieh, zuangx yie mbuo heuc fanh mbouh, mbuo duqv bung baav heuc fu'nyomv orqc. Nyungc-nyungc mbuo zuangx yiem naaiv nzengc. Hnangv naaic, yietv taux hmuangx guangc gong nyei ziangh hoc orqc, naaiv ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic guangc gong nyei ziangh hoc orqc, mienh sieqv maaih lai mingh gaeqv lai orqc, maaih lai mingh gaeqv dungz miev, nyiex jienv nzuonx, nyiex jienv nzuonx aengx baaux nzung aqv. Fu'jueiv duqv muangx duqv hiuv duqv haiz, maaih deix ninh mbuo zuotc jienv hnangv naaic orqc. Mienh jangc mingh gaeqv zaangh, mingh ndaam deic hnyuotv, gaeqv maac miev, gaeqv miev daaih nzuonx biauv fai mingh gaeqv nyei ziangh hoc orqc, mienh jangc maaih deix leic jienv mienh jaapv mingh leic saa hormh, njoux nzuic gorngv taux ninh mbuo mienv jauv lo haaix duqv hoqc, fu'jueiv yaac duqv haiz duqv muangx orqc. Benx zuqc naaiv jiex yinh jiex wuic nyei ziangh hoc naaiv, ninh mbuo zuqc hnangv mbuo yietv oix jiex yinh zoux haaix nyungc naaic, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo se zuqc siangx mbuox taux dauh mienv fai mbuox taux ong-taaix gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc gong, zoux haaix nyungc yinh, zoux haaix nyungc sic aqv orqc. Liuz zuqv lui cingv mienv orqc, liuz jiex yinh jiex zaah ninh mbuo zuqc zoux hnangv naaic. Liuz wuov nzunc ninh mbuo ziouc faaux hung, gorngv ih ziev koi daanh dimv daanh, leic saa hormh orqc. Saa hormh se buo biei diuh saa hormh, maaih nzuonx seng-seng, nzuonx waanc-waanc, nzuonx nzoih-nzoih, nzuonx yaauc-yaauc orqc, ninh mbuo hnangv naaic. Mv baac hnangv mbuo ninh mbuo leic naaiv mienh jaapv orqc, se ninh mbuo gorngv maaih hietc jaapv orqc. Loz nyei se hiuv, mbuo siang nyei mv hiuv, duqv mbu'ziex jaapv mv hiuv, jaapv hnangv haaix yaac mv hiuv orqc. Maaih biauv zong nyei biaa jaapv orqc, maaih liuz naaiv Faam-Cing, Zuqc Zong, Miuc Hungh, Haengh Fei, Daic Douc Jouh orqc. Naaiv nyeic leiz nyei maaih buo jaapv orqc, maaih nyeic leiz, maaih zangx jaaix haac jaaix orqc. Liuz m'deix ninh mbuo leiz m'buoqv mienv sai nzung naaic, ninh mbuo se zuqc hiuv duqv ih zanc norm ziangh hoc naaiv yiem haaix norm yinh. Fai hnangv jangx mbuo gorngv taux wuov cau dongh lengh aqv, gaanv zuonv seng seng. Wuov nzunc oix zuqc gorngv taux benx dongh leqc naaic dauh naaic, houh saeng fai orqc, houh saang saa lorh saa sioux nor maah orqc. Gorngv benx houh saeng longc auv liuz ninh mbuo se gorngv loz nyienh orqc, saa lorh saa sioux hnangv naaic orqc. Liuz ninh mbuo njiec mueiz orqc, njiec mueiz nyei dorngx taux naaiv sai nzung, oix zuqc hiuv duqv gorngv setv mueiz hnangv haaix setv orqc. Oix zuqc gorngx haaix nyungc orqc, gorngx haaix nyungc yinh orqc, gorngx horqc ndanh fai gorngx ceu ndanh fai faqv ndanh fai gorngx hiaaux ndanh orqc. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv m'buoqv orqc. Hnangv fu'jueiv gan mingh, mingh muangx mingh ndeic, mingh liangx mingh ndeic, ninh mbuo duqv haiz m'buoqv ni. Ninh mbuo duqv haiz liuz, maaih deix ninh mbuo jienh nzuonx mingh aengx heuc ninh mbuo nyei dieh maac gorx doic m'buoqv aengx gorngv bun ninh muangx baan, ninh mbuo zuotc njoux nzuih, manc hoqc jienv haih jienv mingh orqc. Ih jaax naaiv hnangv haaix nor, fu'jueiv 2 hnyangx hnangv mbuo zungv dorh mingh bun janx mi'aqv, bun janx njaaux mi'aqv, hoqc janx waac mi'aqv, nza'heix ninh mv haih gorngv janx waac. Sieqv dorn houh saeng jiex jang horpc sic zoux gong nyei ziangh hoc mingh yiem horqc dorngh mi'aqv. Mingh doqc sou taux naaiv 23, 24 hnyangx, doqc dorng sou aqv, se aengx mingh zoux janx nyei gong mi'aqv, maiv deix hoc daaih hoqc mbuo nyei. Zuqc hnangv naaic naaiv cingx daaih gorngv taux mbuo naaiv maaih เครือข่าย Iu-Mienh, maaih มูลนิธิ Iu-Mienh, maaih สมาคม Iu-Mienh. Mbuo hnangv nor zoux haih siou liouh duqv mv buoqv. Naaiv se loz-hnoi jauv, maaih deix ninh se benx wuov mbuo sienx nyei jauv, maaih deix ninh se maiv zeiz sienx nyei jauv yaac maaih nyei orqc. Liuz hnangv naaic daaih nor orqc, zinh ndaangc orqc, zinh ndaangc mbuo gorngv jomc naaic, mienh zinh ndaangc jomc gengh jomc, jomc kouv ga'naanh. Liemh hnaangx maiv maaih nyanc, oix zuqc mingh nyanc ndoih juv, nyanc yiem yaangh wetv ndoih nyanc orqc. Mienh gorngv mienh maaih, mienh wuov deix maaih 30, 40, 50 diuh nyaanh, butv-zoih mienh hnangv naaic orqc. Butv baengc mbuo yaac mbouv naaic, mbouv domh mbouv aqv, mbouv guaax dorn aqv orqc. Naaic gaax haaix nyungc yiem biauv zong nyei mienv fai yiem nyeic leiz nyei mienv da'ham hoic zuqc, naaic gaax yaac zuqc mbuo zuqc hnangv haaix nor fiqv, hnangv haaix nor sipv, ninh mbuo cingx daaih haih nqoi hnyouv bun mbuo longx norm baengc. Hnangv naaic, zuqc hnangv naaic. Sipv mienv yaac zoux mienv yiem gorqv-mienh nyei biauv, sipv gorqv-mienh nyei biauv gu'nyuoz. Ih zanc norm ziangh hoc tov zuiz oc. Maaih deix aqc gorngv zuqc mbuo dauh baav hnangv beiv tov zuiz. Ih zanc norm ziangh hoc gorngv ndongc haaix jomc mv baac nyanc hmeiv baeqc hnangv, nyanc hnaangx baeqc hnangv, mv haih nyanc jiem yaangh ndoih juov oc. Maaih nyei mienh maaih duqv mbu'ziex cin mbu'ziex waanc, gorngv maiv zienx. Mbuo maaih ziex dauh hnangv naaic. Mbouv guaax yaac mv zuqc buatc hmien aqv. Mbuo nongc, tov zuiz oc, gorngv nongc phone fai nongc โทรศัพท์ oc, mingh naaic, mbouv guaax jiex lungh ndiev, jiex ziqc norm ziqc lungh. Mbuo taux hnangv, ninh mbuo yaac tengx mbuo sipv, tengx mbuo zoux. Da'faanh maaih nyaanh fungx duqv mingh hnangv, ninh mbuo tengx mbuo zoux duqv, zengv hec duqv camv. Biauv-ziouv zungv maiv zuqc yie mbuo, ninh mbuo ganh tengx zoux aqv. Zoux wuonh, zinh ndaangc naaic mbenc yietc zorc zoux yietc dauh nyei wuonh. Ih zanc naaiv yaac maaih ziex norm dorngx mbenc jienv i buo norm jai, i buo norm dieh daaih nongc nduqc dauh sipv mienv mienh sipv duqv. Tengx yietc biauv mienh juangc jienv zoux wuonh, zoux yietc nzunc hnangv, sung mi'aqv. Hnangv naaiv yaac maaih oc. Sipv mienv zoux mienv yaac maaih dorngx bun yietc zungv gapv jienv mingh zoux mingh sipv nyei dorngx. Naaiv se mv gorngv taux lorqc maah. Buo naaiv oc. Yiem naaiv mingh naaiv ninh haaix nyungc se daaih yienc jienv mingh aqv maah. Zuqc goiv yienc aqv maah. Ninh hnangv haaix goiv hnangv haaix yienc naaiv mbuo se mv gaengh hiuv duqv oc. Mv baac ih zanc mv deix waac naaiv mbuo muangx mbuo duqv haiz ih zanc norm ziangh hoc liuz mingh hingv mbuo ganh hnamv gaax mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, cingx daaih bun mbuo nyei hoz nqaang nyei fu'jueiv ninh mbuo haih hoqc duqv daaih, haih liouh, siou liouh mbuo nyei waac, siou liouh mbuo nyei zong-zei eix-douc dongh wuov longx nyei jauv oc. nyungc baav mv benx yaac se daaih gengh oix zuqc guangc fai hnangv haaix orqc. Naaiv yie fiev daaih yie doqc ga'naaiv oc. Nyiec hnoi yie dunx jangx yie nyei pong-youv oix buangh jaax. Njoux haiz hnyouv sie nyei, yie mingh jai-jeiz jorqv jaux njaaux hlo buonc yie ndorpc, dorh yie nyei jaux mingh guaeqv juqc ndiangx-njungh, hnamv mingh hnamv daaih, jangx naaic maiv faanh naqv hnaangx. Mbuo duqv haiz hnangv fai? Liuz mbuo oix hnangv nor goiv. Yie longc ziangh hoc daaih mbu'ziex norm buon naaiv yaac mv bei, ndaamv ziangh hoc saah. Gorngv mbuo muangx liuz haiz maaih lamh longc nyei nor se dorh ziec naaiv Bienh Wuonh Siouc orqc, Bienh Fuqv Linh, Bienh caux jienv dangc saeng-fouv caux wuov dangc Naaiv Liouh. Gorngv muangx liuz ninh daaih haiz maiv lamh longc mv zuqc nor se tov zuiz benx zuqc yie douc waac daaih maiv nzoih, douc waac daaih mv cing. Laengz zingh mienh muoz-doic dauh dauh muangx. A'jang fin-saeng gorngv waac mv junh nzengc, haeqv zuqc yie biatc dangh mi'aqv. Zien-zien ninh doqc wuov mienh wuov fiev mienh waac orqc, longc Janx-Taiv nzaangc fai longc ganh nyungc nzaangc fiev mienh waac daaih liuz aeqv, yietc baan zunh jiex yietc baan daaih ninh benx zuqc jaux benx zaux fai zaux benx jaux mi'aqv, mv hiuv orqc. Mv baac se laengz zingh. Za'gengh naaiv Bienh Wuonh Zou fin-saeng gorngv naaiv deix waac naaiv, doix naaiv norm ziangh hoc mbuo muangx naaiv, mbuo hnangv jangx gorngv muangx mienh gorngv gouv daaih hnangv jangx mv guen duqv zuqc taux mbuo nyei nza'hmien buonc. Mv baac dieh hnoi meih mbuo aengx saauv mingh 10 hnyangx 20 hnyangx, meih mbuo aengx lorz dauh mienh daaih haih gorngv duqv mienh waac nzoih hnangv naaiv. Oix lorz duqv dauh mienh daaih haih hiuv duqv mienh nyei eix leiz eix nyuoqc ndo hnangv naaiv, hnamv daaih naanh duqv lorz aqv. Hnangv naaic ih hnoi meih mbuo duqv haiz mv gunv yiem wuov, yiem naaiv ting duqv haiz nyei fai yiem naaiv wuov online haiz mv baac siou jienv oc, download siou jienv. Naaiv se mienh nyei วิถีชีวิต fai mienh nyei zinh ndaangc loz-hnoi nyei jauv. Jiex mingh nqa'haav hingv fin-saeng ninh nzauh taux gorngv, mbuo aengx hnangv nor haih zunh duqv mbuo nyei waac mingh duqv taux mbuo nyei hoz baan mienh, hnangv nor haih zoux duqv mbuo nyei jauv-louc. Mv deix laih aengx yiem mbuo nyei Iu-Fingx gu'nyuoz caux zei maiv zutc. Naaiv se fin-saeng ninh nzauh taux naaiv buoqv jauv. Jiex mingh nor yie tov domh dorc orqc, Qinx Siauc Ningx, se yiem Zong Guoqv Jin Siuv wuov bung nyei domh gorn, benx wuov, ninh mbuo mv baac gorngv ninh mbuo benx Iu-Mienh, benx wuov Paanx Yauz wuov nyungc, se ninh mbuo benx wuov, mbuo Iu-Mienh orqc, mv baac gorngv ninh mbuo gorngv mienh waac mbuo seix muangx gaax. Tov jiu ziangh hoc bun Qinx Siauc Ningx dorc. Meih mbuo nyungc fai? 我来自于中国，我出生在广西来宾市金秀瑶族自治县，也是中国的第一个瑶族自治县。刚才焦老先生说，我们的瑶族语言已经失传了，就是说很少人能够说，在我们的下一代都不怎么说。其实我们瑶族的标志，我觉得第一是瑶族的语言，第二呢是瑶族的服饰，然后呢，第三我觉得是瑶族的音乐，还有各一项的文化。但是现在面临着很大的失传。那我现在为什么我要到泰国来读博士、读传播学？因为我从小就是瑶族的后代，但是我们的瑶族音乐现在已经面临着很大的失传，这也是我们需要保护和传承的。很高兴受到泰国瑶族协会的这个邀请，来到清莱参加这样的瑶族盛会，也是我们瑶族人聚会在一起能够沟通和聊天的一个非常好的机会。在这里呢，我给大家先献上一首我妈妈小时候教我的一首盘瑶的歌曲。这个歌曲的内容是我用盘瑶话唱出来，是盘古开天自立地，古稀姐妹自天堂，自立山原向水口，又植桃树行对行。那我应该请翻译一下。秦小宁。 Ninh gorngv ninh se, ninh heuc Qinx Siauc Ningx, yiem Janx-Kaeqv. Guangxi huaav daaih nyei, ninh benx Janx-Kaeqv da'yietv norm หมู่บ้าน ที่ gunv ganh nyei wuov nyungc orqc, yiem huaav Guangxi. Liuz ih hnoi nor, ninh daaih Janx-Taiv doqc sou nor laaix ninh nyei สายเลือด ba'hnoi nor benx Mienh. Liuz taux ih zanc nor ninh yaac mv haih gorngv Mienh waac liuz ninh yaac gamh nziex gorx yie mbuo Mienh nyei waac la'haaix, lui-houx la'haaix yiem nyei nzung haih mv maaih mienh jangx duqv hnangv naaic. Se ninh daaih Janx-Taiv nor laaix, yaac laaix norm sic nyei orqc. Liuz a'jang nor ninh yaac baaux liuz diuh ninh ganh, ninh nyei maa fiev daaih nyei diuh nzung. 就是我用盘瑶话唱出来，就是盘古开天自立地，古稀姐妹自天堂，自立山原向水头，又植桃树行对行。我要唱一下。 Liuz a'dangh nor ninh haih baaux ninh ganh 古书我妈妈教的。 Ninh nyei maa njaaux ninh daaih nyei diuh nzung nor, a'dangh nor ninh baaux bun yietc zungv muangx orqc. 盘古开天呐，做了大地，古海最美，最叮当啊，做了相缘呐，向水口又做杜做啊，行对行啊。 来进。我作为大学的一名教授，我工作在广西科技师范学院。我非常荣幸，我选择的是教育的专业。但是现在我觉得我的任务非常的艰巨。 Ninh benx yietc dauh yiem wuov horqc dorngh nyei yietc dauh janx-kuv nor. Liuz ninh haiz ninh a'hneiv gorx ti ninh ginv norm สาขา daaih hoqc orqc, weic zuqc ninh oix zoux norm saaix nyei gong la'maah. Liuz ninh nor haiz yaac maaih diqv dien ความยาก nyei. 文明大哥，你有什么要问我关于一些中国瑶族的问题吗？ Maaih haaix nyungc oix naaic nyei fai? Yie mbuo Taiv mienh oix hiuv gorngv meih mbuo zong guoqv longc haaix norm za'eix zoux bun meih mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic jauv maiv zutc fai aengx haih henv jienv mingh. จะขอถามเขาว่า ที่ประเทศจีน อิ้วเมี่ยนใช้วิธีการอย่างไรในการที่จะรักษาวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของความเป็นอิ้วเมี่ยน และสืบทอดสู่รุ่นต่อไปอย่างไร 他说你们中国是怎么利用什么方式来把自己的一些传统啊，一些什么东西传承下去，然后这么伟大的传承下去？ 中国的传承的传统的模式有这几项。第一是通过家族的传承，家庭的传承；第二的传承是师父传给徒弟的传承；第三呢，就是通过节日的传承。这几项就是我们所说，还有一项呢，就是说，其实传统的就是这三样。 Ninh gorngv หลักๆ nor, ที่ hnangv naaic zoux duqv nor, da'yietv nor benx yie mbuo biauv nyei domh mienh la'haaix fungx bun ganh fu'jueiv. Da'nyeic nor benx wuov, benx อาจารย์ yie mbuo nyei janx-kuv fai haaix nyungc nor, fin-saeng la'haaix สืบทอด ให้ yie mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaic la'maah. อย่างที่สาม nor benx วันสำคัญ la'haaix, ตรุษจีน fai daaih nor, benx Aengx tov naaic gaax ninh gorngv, ninh mbuo zong guoqv naaic maaih gapv zunv camv norm dorngx weic zuqc mienh camv orqc. Ninh mbuo maaih jienv ndau wuov haaix nyungc gorn nyei fai gorngv bun domh zuangx mienh fai bun norm-norm Iu-Fingx bieqc mingh gapv jienv, juangc jienv qaqv zoux horqc dorngh fai zoux haaix nyungc kuv sic maaih nyei fai? Aeqv, maaih buonc nyei fai? Yuoqc deix yie mbuo mingh nziaauc naaiv se longc jienv. อ๋อ ครับ จะขอถามเขาว่า นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการรวมตัวกันแบบเป็นองค์กร ทำงานร่วมกันเพื่อกิจกรรมทางสังคมของอิ้วเมี่ยน หรือว่าเสริมสร้างอิ้วเมี่ยน และมีไหม เชิญพวกเราไปเที่ยวหน่อย 他们说啊，现在中国是有没有一些让瑶族一起聚集起来的一些活动啊，传统活动什么的？如果有的话，不免可以邀请我们一起过去。 会有的。我刚刚讲的是传统的传承，那现代的传承呢，在社会和政府的大力的支持下，那我们不光有家族的传承，还有这个节庆日的传承，最主要的是国家投入了大量的资金和这个大量的资金投入在政府里边，让很多的，我们的盘王节就变做成了国际性的节日。我这次来呢，我希望代表来宾市，在今年12月，我们的老历10月16的盘王节，非常想邀请我们泰国的瑶族同胞，以及我们来自于世界的瑶族同胞，到我们来宾去参加我们今年25年的瑶族的盘王节，那是一个世界的盛会，我们会邀请来自世界各国的瑶族同胞。我们特别希望泰国的瑶族同胞能够到我们来宾，到中国去，因为这个瑶族的盘王节做成了世界性的节日，而且我们的瑶族语言、我们的瑶族音乐、舞蹈以及宗教的仪式，都在这个节日里百花齐放，百家争鸣。但是我们瑶族的很多传统的东西都保存了下来。我们的非物质文化、非遗的传承，是我写的政协提案，把很多非物质文化遗产在学校里进行传承。我在大学里，我把金秀瑶族音乐文化进入到我们的大学课程，那也是全国来讲唯一的一个瑶族音乐文化课程引进大学。我们在来宾市的下面的中学、小学，以及整个广西的中学、小学、幼儿园以及大学里，都普及有我们的瑶族文化。这也是中国在大力的推进瑶族的音乐文化教育。其实政府做了很多的这些努力，那使得很多的瑶族同胞，在政府的支持下，有资金的支持，他们有一个很小的自己家庭的小作坊，最后打造成了区级以及国家级的非遗传承点。所以呢，瑶族文化呢，就得到了很大的传承。那我们的村，在金秀县城的奋战村，那我们那里有瑶族嫁郎的习俗，就是招郎入赘的习俗，那是我们的非遗传承。我们把这个村立为了非遗传承点之后，来自于世界各地的旅客都在这里来。以前我们觉得上门女婿，因为我爸爸是嫁给了我妈妈，所以我跟我妈妈姓秦。那我爸爸是姓陆，然后呢，我外公是姓潘。但是我外公去世了之后呢，我外婆，我妈，我外婆在她嫁给了姓秦的外公，所以我们就改跟姓秦。那在那个时候呢，我爸爸嫁给我妈妈，那个时候家庭是很被村里人看不起。但是现在发生了很大的改变，把招郎入赘的这些人，这些男士，他们变成了非遗传承人，所以他们对瑶族的文化传承得非常好。所以我们非常希望你们回中国去看一看。 Ninh se gorngv taux a'jang ninh naaic nyei waac naaiv se yiem Janx Kaeqv maaih haaix nyungc เทศกาล nyei fai heuc jienv yie mbuo mingh nor, ninh gorngv maaih nyei. Janx Kaeqv norm เทศกาล nor, weic zuqc wuov maaih Janx Kaeqv hungh jaa la'haic ninh mbuo bun nyei nyaanh yaac camv, ninh mbuo tengx nyei gengh, ninh mbuo gengh tengx duqv camv gorn nor, tengx yie mbuo zoux daaih benx norm เทศกาล ไหว้ Pan Wangc nor. Ninh gorngv ih hnyangx nor maaih norm เทศกาล liuz ninh mbuo zoux daaih hlo nyei, ninh nor oix tov bun jangx norm lungh ndiev mienh mingh nzengc, weic zuqc norm เทศกาล nor อยู่ใน gengh benx ระดับโลก nyei norm เทศกาล nor. Ninh gorngv liuz ninh fiev nyei, ninh norm เทศกาล nor yaac daaih gorngv taux yie mbuo nyei mienh waac, mienh lui, mienh nzung. Ninh ganh nor ninh oix gorngv mienh nzung nor. Liuz ninh gorngv ninh nor fiev duqv norm haaix nyungc ga'naaiv bieqc mingh มหาลัย la'haic nyei deix วิชา la'haic nor benx วิชาบังคับ ของมหาลัย ของอนุบาล la'haic benx ninh mbuo norm มณฑล nor, ziex norm โรงเรียน zungv maaih ninh maaih norm วิชา ก็คือเรียนภาษาเย้า nyei norm วิชา เรียนภาษาเย้า เพลงเย้า nyei norm วิชา ประมาณนี้ครับ 还有吗？ 我不知道你需要问什么，但是其实现在中国的发展啊，中国在文化的传承发展得非常好。我们说天下瑶族是一家，其实我们在中国有一个政府的最高推是筑牢民族共同体意识，其实就希望我们全世界的少数民族以及全世界的瑶族都团结起来，其实我们是一家人。所以其实我来到清迈，我来到泰国，我觉得特别亲切，因为见到了我们这些兄弟姐妹，我觉得非常的开心。我也非常高兴来到这里，我也希望我把我会的瑶族歌曲以及我的瑶族文化都传授给大家，希望大家都喜欢瑶族文化，我们多讲瑶话，多唱瑶歌，多传承瑶族所有的东西，这是我们瑶族民共同希望的。谢谢。 Ninh gorngv nor, Janx-Kaeqv mienh nor, ninh mbuo gengh maaih joux waac nor gorngv, ziangh norm lungh ndiev nyei mienh naaic daaih benx norm, yie mbuo benx norm ครอบครัว. Mv nzunc nor, ninh yaac oix bun ziangh norm lungh ndiev mienh nyei mienh oc hnamv jaax liuz, ninh hiuv nyei, ninh maaih เกี่ยวกับ mienh nyei ความรู้, ninh hiuv nyei nzung, hiuv nyei waac naaic, ninh haih เต็มที่ nyei gorngv cuotv daaih, njaaux cuotv daaih hnangv naaic nor. Ninh oix bun yie mbuo yietc zungv mienh สามัคคี nyei yietc jauv mingh ไปต่อไป hnangv naaic. Tov laengz zingh. Mbuo aengx mbaix buoz bun ninh oc, se ninh mbuo Zong-Guoqv zoux duqv maaih yietv maaih nyeic, hungh jaa yaac cuotv duqv nyaanh tengx ninh mbuo. Aeqv, ninh gorngv taux naaiv lungh ndiev nyei 12 hlaax nyei dorngx oc, mienh fai Janx-Kaeqv nyei 10 hlaax nyei dorngx, ninh mbuo mbenc norm baaix Bienh Hungh zipv se benx yietc norm guoqv zaangc funx gorngv benx nduov ประเพณีประจำชาติ. Aeqv, hnangv naaic taux wuov norm hoc nor, ninh hnamv taux gorngv nziex haih zoux sou cuotv daaih cingv mbuo Taiv mienh caux jienv lungh ndiev yietc zungv Iu-Mienh mingh nziaauc ninh mbuo nyei naaiv norm zipv. Hnangv naaic se tov laengz zingh. Jiex mingh naaiv mbuo, a'jang mbuo muangx ninh baaux wuov diuh loz-nzung oc, yie muangx daaih hnangv deix mbuo mienh waac nor, zeiz mv zeiz? Benx mienh waac, benx mbuo nyei mienh waac. Hnangv naaic nor hnamv daaih ninh mbuo caux mbuo daaih dongh wuov deix nziaamv-fei mienh muoz-doic. Tov faan dangx joux waac. Youz tov faan joux waac. ล่ามครับ แปลคำนี้ Zien-zien yie mbuo zieqv duqv meih caux yie mbuo daaih dongh wuov deix muoz-doic. Gengh zien yie mbuo zieqv duqv meih caux yie mbuo dongh wuov deix muoz-doic. 其实他一开始就认得出来我们是同胞。 因为你唱的歌是我们瑶话，对。 Laengz zingh camv. Hnangv naaic nor jiex mingh se ziangh hoc yaac baeng lauh ndaauv maiv duqv dangh ninh mbuo oix baaux nzung nyei mienh haih hanc yie mbuo biei biaa laanh mienh. Hnangv naaiv aengx tov nduov wuov zengc mbu'ziex buonc ziangh hoc mbuo yie ndaangc. 10 buonc ziangh hoc. Domh fin-saeng aac, yie mbuo tov meih gorngv nduoh buonc ziangh hoc, yie longc yietc buonc ziangh hoc nzutv nor hnangv. Tov meih gorngv deix gorngv meih ziangh duqv ndongc naaiv, mv gaengh gox lorqc, ndongc naaiv lauh ndaauv buatc camv nyungc camv liuz, yiem naaiv jiex mingh meih oix yie mbuo lungh ndiev Iu-Mienh zoux deix haaix nyungc weic mbuo Iu-Mienh nyei mengh dauh mengh hoc caux mbuo Iu-Mienh nyei zeiv-fun zeiv-faqv liouh zoux jangx. Yie hneiv mbuo zuangx Iu-Mienh, Taiv Mienh, Zong-Guoqv Mienh, Ziex Guoqv Mienh yiem naaiv. Yie hneiv joux waac naaic gorngv hnyouv kuh yiem, hengh hengh wangc wangc wuov heuc njien-youh. Joux waac naaiv yie mbuo Taiv-Guoqv nongc aqv, nongc daaih lauh aqv, deix waac lunx naaiv baan mv hiuv duqv nongc. Yie hneiv naaic hnyouv kuh yiem njien-youh, mangc haaix ndau hengh longh hengh wangc, mingh haaix ndau nziaaux laangh nyei norm ziangh hoc aqv, njien-youh hnyouv. Hnangv nor oc, norm หัวข้อ naaiv, mbuo mienh nyei หัวข้อ, janx หัวข้อ laac mienh gorngv huin nqaang, huin nqaang buatc haaix nyungc, ih zanc yiem njiec buatc nyungc, liuz aqv, yiem ih hnoi mingh wuov ndaangc oix zuqc buatc nyungc. Mbuo Iu-Mienh biaux yiem Zong-Guoqv daaih duqv 2700 lengh hnyangx, biaux taux Hu Naamh, biaux njiec Jangx Guangv Dong, Jangx Si, Yunc Naamh, Việt Nam เหนือ, Laauc Worc, njiec taux Taiv Deic-Bung. Taux Taiv Deic-Bung รัชกาลที่ 4 oc, รัชกาลที่ 4 duqv 100 lengh hnyangx aqv, lamh 200 naaiv. ทีนี้ huin nqaang oc, huin nqaang mbuo Iu-Mienh buatc haaix nyungc? Huin nqaang hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh. Iu-Mienh hnangv haaix fiev. Iu-Mienh maaih gorn hnangv naaiv daaih, 12 fingx Iu-Mienh naaiv, mbuo mv buatc mbuo nyei mienh naaiv lorqc, daaih buatc mbuo nyei fingx. 12 fingx Iu-Mienh juangc dauh die juangc dauh maa cuotv daaih. Mbuo nyei, mbuo gorngv longh cuonv oc. Longh cuonv naaiv gorngv เทพมังกร maaih janx cuotv seix hnangv naaic daaih. Yangh lungh yaac haih, yangh ndau yaac haih, douz yaac haih buov, wuom yaac haih mbeux. Mbuo mienh nyei eix leiz hnangv naaic. Mbuo se daaih gorngv maaih 12 fingx Iu-Mienh taux ih zanc naaiv, mbuo daaih gau naaiv, mbuo daaih mv zeiz gorngv daaih ธรรมดา lorqc, mbuo maaih ความเชื่อ, maaih mbuo nyei gorngv loz-hnoi mbuo maaih guai jiex nyei mienh oc. Mbuo maaih faam-cing buo muonz deix, mbuo gorngv ninh mbuo fiou doz mienh, fiou gorngv benx เทพ, fiou gorngv benx ผู้วิเศษ, fiou gorngv benx ผู้รู้อย่างรู้ฟ้าดิน oc. Douz daav daic mingh benx Lauv Zuv, Li Lauz Zuv. M'dauh cuotv seix daaih ninh gorngv lungh ndiev naaiv ziex nyungc oc, mbuo mv haih goux mv duqv mbuo ganh oc. Mangc gaax, mbuo yiem mbong naaiv domh nziaaux daaih naaic mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh gorngv domh nziaaux ninh maaih ninh ziouv nyei, maaih nziaaux mienv nyei. Ndau lomc nda'maauh mienv naaiv, domh mbaengx mbaengx-zing mienv naaiv, naaic mbuo zuqc mingh baaix deix. Ninh gorngv geh yietc zeiz, baaix yietc zeiz bun ninh goux mbuo. Mbuo nyormv, mbuo mienh cingx daaih gorngv maaih sienx fim nduqc naaic ndo. Naaiv deix naaiv mbuo huin nqaang mbuo mangc mv buatc lorqc, deix mienh gorngv hnangv. Yie naaiv mingh se jangx gorx Tv Win oc, อาจารย์ Tv Win ninh gorngv taux gorngv naaiv buoqv waac, naaiv buoqv ความเชื่อ naaic ninh mangc mv buatc. Daaih wuov mbuo waac naaic mbuo se gorngv nyei. Mbuo mv buatc mbuo nyei waac, deix mbuo gorngv duqv cuotv mienh waac liuz wuov mienh hiuv duqv. Mbuo nyei mienh waac naaic, waac-jaax naaic daaih duqv ndo. Jaux oc, จอจาน jaux, ih jaax heuc gaux nor, กอไก่ nyei. Zaux yaac mv haih fiev zaux, gaux nzengc nyei. Jaux mborqv zuqc cing-mborqc haaix nyungc taatv nzengc, zungv benx nyungc zungv maiv hiuv aqv. Mbuo mienh waac mbuo gorngv maiv nzengc oc. Zouc yaac gorngv mv zuqc aqv, th, zouc ndeuqc. Ninh nyei สำเนียง hnangv naaic mbuo zuqc zuotc taux ninh gorn mingh. Iu-Mienh gorngv duqv mienh nyei waac zien nor, mbuo gorngv Faa^lang waac zien jiex, gorngv jiex kaeqv waac zien jiex. Gorngv mbuo hoqc mienh waac mv zien ziangh hoc, ninh nyei jaang mv cuotv deix waac nor ninh gorngv mv zuqc. Iu-Mienh nyei waac naaic longx jiex. Se hnangv naaiv oc, mbuo liuz laangz oc, liuz laangz mangc nqa'haav nqaang daaih, mbuo buatc se daaih gorngv hiuv duqv gorngv mbuo maaih ong-taaix heuc haaix dauh, heuc nyungc, yiem haaix daaih. Maaih mbuo nyei faqv mbuox, maaih mbuo nyei ong-taaix, m'buonv ninh njiec sou nzengc aqv. Mbuo ziouc bienv lorz, bienv daaih aengx goux nyei mingh hingv. ปัจจุบัน ih zanc naaiv mbuo biaux deic-bung njiec gau naaiv, mbuo nyei hei douh naaic mv gan mbuo daaih. Oc, hei douh naaic ninh benx บางสิ่ง ninh yiem wuov gu'nyuoz hnyouv, บางสิ่ง ninh benx lui-houx. Lui-houx gan duqv daaih nyei, muoc gan duqv daaih nyei. Gorngv mbuo mv lunh, mv njaaux, mv heuc fu'jueiv congx-congx haaix nyungc naaiv ninh dingx laaih nzengc aqv. Ih jaax mienh biaux ganh deic-bung naaiv, mbuo mv maaih nor ziangh hoc hoc hnangv naaic. Cingx daaih gorngv mbuo zuqc mangc ปัจจุบัน liuz mbuo nyei ga'naaiv mv maaih hnyouv camv mbu'ziex. Oc, hnangv nor zoux nauc daaih cuotv Iu-Mienh hnangv nor zoux. Mbuo จัดงาน Taiv deic-bung จัด duqv 50 nzunc งาน naaic, laaix gorngv mbuo mienh yiem gau nzaanx gau naaic mbuo mv maaih qaqv. Mbuo dangv mbuo nyei เครือข่าย Iu-Mienh ประเทศไทย naaic maaih 4 จังหวัด nyei ตัวแทน daaih tengx jienv liepc mbuo nyei loz-hnoi heuc Iu-Mienh สัมพันธ์ wuov oc, แข่งกีฬา 20 lengh nzunc. แข่ง gau nzunc mbuo mangc daaih aqv, naaic buo gong naaic แข่ง lauh mv baac ninh mv haih hlo. Maaih 4 hnyangx naaiv mbuo bouh mbuo nyei gong fai benx Iu-Mienh loh. Bouh fai daaih nzunc mienh lunx mienh yaac nongx hnyouv aqv, duqv faaux domh gong daaih loh nzunc naaiv. Cuotv mengh hoc daaih loh nor, ih zanc naaic cuotv mbuo mv guanh naaiv ni. Cuotv mv guanh, dauh dauh tengx jienv daaih จัดงาน aqv. Naaiv geu mbuo hnangv naaic tengx jienv ceix ga'naaiv cuotv hnangv naaiv daaih. Yie zuqc laengz zingh njiec mbuo ผู้นำทุกจังหวัด oc, dauh dauh deic-bung naaic tengx jienv ceix. Mv zuqc daaih yie naaiv mingh ข้างหน้า yie naaiv mingh Iu-Hingv nor, ih zanc naaiv yietv gorngv Iu-Mienh loh ziangh hoc naaic mbuo zuqc maaih hietc norm deic-bung tengx jienv cuotv za'eix daaih, tengx jienv gorngv aa dorh ih hnyangx aa dorh hnyungv jiez gorn, oix mingh jatv haaix norm deic-bung, oix zoux haaix nyungc bun ninh. Gorngv nzuonx taux jiex Janx-Kaeqv deic-bung mbuo oix zuqc bun ninh mbuo oix zoux hnyungv bun ninh kuh mangc jiex fai hlo jiex. Gorngv mingh taux Việt Nam yaac bun ninh mbuo oix bun ninh mbuo co haaix nyungc bun mbuo duqv buatc camv jiex. Mbuo caangh laangh dangh nor ninh cuotv daaih gorngv haaix norm deic-bung ndinc hnyungv aqv, mbuo dorh norm dorngx jiez gorn. mbuo ninh gengh cuotv aqv. Gorngv naaiv yie naaiv mingh, yie se gorngv deix domh mienh waac orqc. Yie mbuo naaiv gox aqv, mbuo พยายาม tengx jienv zaangv mbuo nyei gorngv mbuo nyei Iu-Mienh nyei gorn nor maah, maaih Iu-Mienh มูลนิธิ orqc, jiex daaih maaih สมาคม, maaih mbuo nyei CMG, siang-waac naaiv, aengx njiec taux mbuo nyei concert mbuo naaiv. Ih zanc mv deix mienh naaiv, mv deix องค์กร naaiv ถือว่าเป็น mbuo nyei ต้นทุน ของ Janx-Taiv deic-bung. Ninh benx เรื่องใหญ่. Mbuo gapv duqv doic daaih muangx dauh dauh nyei ความรู้, muangx ความคิด, muangx liuz daaih caangh laangh, caangh laangh liuz เดินสาย bun ninh mingh duqv zuqc jauv, dauh dauh yaac nongx hnyouv. Hnangv naaic yangh ziangh hoc naaiv, mbuo Taiv deic-bung naaic liepc duqv jiex naaiv, mbuo nyei Iu-Mienh loh jiex mingh hingv duqv leih leih. Naaic หมายถึง mbuo nyei Taiv deic-bung. Hnangv maaih nyic guoqv, nyic guoqv naaiv mbuo laeh naaiv orqc, mingh wuov ndaangc naaic, ninh oix พัฒนา hnyouv deix naaic, mbuo funx mv taux aqv. Naaic mbuo a'jangc maaih ninh mbuo nyei, maaih mbuo nyei mbuo zuqc funx ziangx. Mbuo zoux hnyouv dih hnyangx naaiv, dorh hnyouv zoux hlo, dorh hnyouv zoux gorn, ชูเรื่อง hnyouv nor mbuo munx jienv mingh, bun norm-norm จังหวัด duqv, ziouc gorngv duqv maaih ประสบการณ์, duqv zaangv ninh mbuo มวลชน, duqv zaangv ninh mbuo siang-mienh faaux daaih tengx jienv. Mv bun haaix dauh yiem nqa'haav nqaang, mv bun haaix dauh ล้าหลัง, ต้องเดินหน้า orqc. นายก mbuo, ประธาน ziex dauh, mbuo zuqc dorh jienv mbuo mienh mingh. กำแพงเพชร daaih go haic lorqc, mv baac zuqc daaih camv dauh nyei, cingx daaih gorngv ceix jienv mingh. เพราะฉะนั้น ih zanc naaiv เหลียวหน้าแลหลัง และพัฒนาปรับปรุงไปใช้ ก็คือ hnangv nor naaic duqv mbuo mienh gapv zunv daaih juangc diuc hnyouv, juangc diuc jauv เดิน yangh, mingh haaix mv baac bun ninh nzueic nyei, zorng-zuqv nzueic, gorngv waac kuv muangx, haih tongx nimc diex maac, tongx nimc domh mienh, baaix hungh diex, mingh haaix yaac haih gorngv waac, waac-jaax gorngv nongx nyei, meih taaih yie taaih meih. Naaiv buov naaic mbuo mienh naaic nongc jienv haic oc. Mingh haaix mbuo zuqc naaic mbuo nyei muoz-doic naaic fingx, naaic fingx liuz aqv, mbuo haaix ndau daaih, zuqc dangh hnangv nor zuoqc aqv. Mbuo mingh haaix gorngv da'faanh lorz mienh nor, mbuo haih bueix duqv njormh aqv. Maaih hnaangx nyanc aqv. Deix naaiv ninh huv jauv duqv naaic. Mbuo naaiv oix zuqc maaih งาน tengx jienv จัดงาน, จัดงาน โชว์ nyungc โชว์ nyungc zoux gorn ninh hlo faaux daaih. Taiv deic-bung naaic ninh ceix duqv faaux, เพราะว่า mbuo dorh mbuo nyei วัฒนธรรม cuotv. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo zungv gamh nziex mv nongc jauv-siqv orqc. Nqa'haav mbuo daaih zoux wuov รางวัล maiv bun นักเรียน zoux gau ih zanc mbuo jauv-siqv naaic haaix dauh mingh taux haaix dorh jauv-siqv cuotv hmien aqv. Jauv-siqv naaic janx gorngv ไขขวัญ ไขมงคล. Mbuo cuotv seix daaih mbuo daaih, mbuo nyei die maa dorh jaux daaih nduov wuonh aqv. Taux hnyangx mbuo nyiemc ndongc zanc sieqv nyei wuonh oix ga'ndongc wuov hnangv. Haaix dauh longc jauv-siqv, duqv jauv-siqv naaiv haaix jaax henv, haaix jaax kuh yiem kuh nyanc. Deix naaic mbuo nyei คุณความดี ของ mbuo nyei ชนเผ่า. เพราะนั้น yie se tov njiec oc, yie naaiv go haic aqv, แต่ว่า nyungc baav gorngv mbuo nyei คณะกรรมการจัดงาน duqv mbuox taux, yie se daaih luomh. Gorngv mbuox mv taux, yie se yiem biauv muangx. Gorngv norm dorngx naaiv, nyei หน้าที่ภาระ naaic ninh zaangv daaih lauh zuqc mingh. Lauh gau mbuo lunx baan อาจจะไม่ qangx daaih การคิดเพิ่ม. Yie naaiv mingh naaiv เวทีคนรุ่นใหม่ oix zuqc เกิดขึ้น mbuo nyei สมัย naaiv, oix zuqc njang dauh njang mueic mangc lorz doic. Gorngv oix mingh nyic guoqv, oix mingh norm guoqv naaiv, oix zuqc ชวน mingh camv deix. แต่ละฝ่าย naaic baiv, mv bun gorngv dauh mingh dauh yiem mingh duqv naaic, yietc guanh mingh. Mingh liuz dorh jienv yietc guanh banh zeic nzuonx daaih zaangv mbuo Taiv deic-bung. Yie huaax daaih oc, yie naaiv mingh mbuo nyei siang-mienh mv baan naaiv ninh cuotv jienv daaih aqv. Mv maaih gorngv haih aiv njiec lorqc. Oix zuqc zoux domh mienh hnyouv daaih tengx jienv bouh, bouh tengx jienv faaux. Se laengz zingh ndau wuov professor oc, yiem jiex Guangc Fai deic-bung. Guangc Fai naaic, wuov mienh heuc Guangc Fai, Jangx-Si. Mbuo mienh maaih 2 ล้าน 7 naaiv, naaic camv haic. Norm domh ndau wuov saengv hlo jiex. Loz-hnoi naaiv wuov ninh mbuo daaih nziaauc mbuo deic-bung, norm deic-bung daaih ndaangc jiex. Mbuo nyei gorn baac yie naaic daaih ziangh hoc mv duqv mangc oc. Se yie gorngv nzengc mbuo naaiv oc, naaiv ndaangc laengz zingh mbuo. Mbuo mbaix buoz bun ndau wuov อาจารย์ Kaeqv fin-saeng oc. Se yaac laengz zingh ndau wuov faan waac youz oc, naaiv Gorx Nuv Pon nyei dorn. Mbuo mbaix buoz bun ninh benx mienh lunx mienh haih jaax-kaeqv waac yaac haih mienh waac longx gau. Se daaih ninh die maa njaaux duqv longx lorqc naaiv. Mbuo mbaix buoz bun ninh die maa ndaangc. ตบมือให้พ่อแม่ เป็นพ่อแม่ตัวอย่างที่ดีมาก สอนลูกให้พูดภาษาเมียนได้ สุดยอดมาก และเก่งภาษาจีนด้วยนะครับ Ih hnoi mbuo yaac tov laengz zingh naaiv deix buo laanh domh mienh gorngv duqv waac, dorh duqv kuv waac daaih tengx taux mbuo naaiv Iu-Fingx liuz yaac mv maaih haaix nyungc dapc ziec ninh mbuo oc, mbuo mv duqv mbenc zingh nyeic bun haac. Mv gaengh duqv mbenc bun, mv baac se mbuo daaih gorngv mbuo yietc zungv mbenc gong mienh, maiv gunv มูลนิธิ สมาคม องค์กรอื่นๆ oc, CMG duqv mbenc duqv maaih mv deix mienh daaih tengx mbuo njaaux waac yaac zeiz, zoux nyungc seix longx bun mbuo buatc yaac zeiz liuz aqv, se mbuo ganh aengx dorh mingh haaix nyungc benx longc nyei, dorh mingh zimh longc jienv zoux jienv mingh. Haaix nyungc mbuo gorngv daaih mv horpc fai mv zuqc, mbuo tengx jienv zorc, tengx jienv goiv bun ninh aengx longx mingh wuov douc. Ih hnoi yie mbuo yaac daaih longc meih mbuo nyei ziangh hoc camv oc, zoux bun meih mbuo oix muangx nzung yaac mv gaengh duqv muangx, oix faaux daaih cangx heix yaac mv gaengh duqv faaux nor, yie mbuo daaih dingh njiec mba'naaiv bun มีของที่ระลึกใช่ไหม Hnangv mbuo buo dauh tengx zipv dangh yie mbuo nyei zingh nyeic. Laengz zingh meih mbuo gorngv waac bun yie mbuo, kuv waac bun yie mbuo. ขอเรียนเชิญมนตรี สัตตบารมีนะครับ ประธานมูลนิธิอิ้วเมียนไทย เป็นตัวแทนมอบของที่ระลึก แล้วก็ให้กับผู้ใหญ่ทั้งสามท่านนะครับ 我们有一点礼物送给大人，送给博士，因为你们讲的话很好，你们说的好，每一句话可以好用。瑶族，那是我们的มูลนิธิ主席，他要把一点礼物留给你们，做纪念。 ครับ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่อนุสรณ์นะครับ มอบให้กับอาจารย์แคะ อาจารย์แคะรับมอบจากผู้ใหญ่อนุสรณ์ พ่อใหญ่แห่งกำแพงเพชรนะครับ พ่อของนางงามปีที่แล้วด้วยนะฮะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญวัฒนพงษ์ ธีรพัฒน์ไพบูลย์ gorx baac นะครับ tengx mbuo bun deix zingh nyeic wuov Bienh Wuonh Zou fin-saeng. Ninh gorngv mienh waac yietc joux Janx-Taiv waac maiv zorpc oc. Meih mbuo jangx jienv ninh gorngv 35 ziangh hoc maiv maaih Janx-Taiv waac zorpc ninh nyei waac. Ninh fiev ninh nyei waac joux joux benx nzaangc. Haaix dauh siou duqv wuov liouh dorh mingh hoqc, weic haaix diuc ninh haih gorngv duqv mienh waac ndongc naaic nzoih? Weic zuqc ninh zieqv duqv mienh nzaangc, ninh hiuv duqv mienh nyei nzaangc nyei qiex, norm-norm qiex, norm-norm waeqc. Hnangv naaic laengz zingh. 好，好，好，谢谢。 Yie mbuo ziangx nzengc yie mbuo naaiv oc. Tov laengz zingh meih mbuo yietc zungv guangc jienv ziangh hoc muangx yie mbuo mienh gox mienh gorngv mienh waac. ขอมอบเวทีให้กับอาจารย์เจตต่อนะครับ Laengz zingh oc, laengz zingh. Mbuo aengx mbaix nzunc buoz mbui mbui nyei bun ninh mbuo yietc zungv oc, yietc zungv ninh mbuo nyei guanh oc, เสวนา nyei guanh. Hnangv janx ninh mbuo duqv เสวนา nor gorngv เหลียวมองอดีตปรับปัจจุบัน สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต nor oc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc. Hnangv nor tov mbuo staff oc, staff daaih tengx daaih mbenc liuc leiz dangh ei oc, mbuo bienh ei. นะครับ ขอ staff นะครับ ช่วยขนเก้าอี้ลงจากเวที เพื่อจัดเตรียมเวทีเข้าสู่คอนเสิร์ต แล้วก็การประกวดนะครับ นักร้องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ Hnangv nor mienh muoz mbuo dongh daaih zueiz jienv oc, liuz mbuo daaih mbenc jienv. Se gorngv hitv mbuo